Время кыра. Үтүө күнүнэн бар дьоммут! Бүгүн биһиги Россия суруналыыстарын Союһун чилиэнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ, өр сылларга «Коммунист» Таатта хаһыакка сүрүн редакторынан үлэлээбит, элбэх матырыйаалы суруйан, хомуйан хаалларбыт суруналыыс Нариман Петрович Голиков биир дойдулаахтарын, араас кэмҥэ алтыспыт дьонун-сэргэтин туһунан кэрэ кэпсээннэрин, очеркаларын, ахтыыларын, ыстатыйаларын түмэн, төрөппүт сиэнэ Борис Максим Борисович Бехтюев «Эргиллэн кэллим мин алтан оттоох алааспар» кинигэтин биһирэмниир дьоллоох түһүлгэтигэр бука барыгытын ыҥырабыт. Аныгы олох сиэринэн куйаар ситимин нөҥүө эдэркээн автор кинигэтин кинигэтин тула аһаҕастык, ирэ-хоро кэпсэтиэхпит диэн эрэнэбит. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыыны ылыахтара Таатта улууһун Таатта улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын социальнай өттүнэн солбуйааччы Алена Гаврильевна Гуляева, Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Александр Афанасьевич Винокуров, кинигэбит автора Нариман Петрович Сиэнэ айар алып алгыстаах аартыгар саҥардыы үктэнэн эрэр Эдэркээн биир дойдулаахпыт, Дьокуускайдааҕы Сэргэ чааһынай дьиэ тутуутун тэрилтэтин проектыр отделын начальнига Максим Борисович Бехтюев, Нариман Петрович бу коммунист Таатта хаһыакка бииргэ үлэлээбит коллегалара, Таатта Тааттатааҕы үөрэх управлениетыттан Мира Николаевна Луковцева уонна даҕаны атыттар. Бүгүҥҥү тэрээһини тэрийэн, иилээн-саҕалаан ыытабыт. Иван Аргунов аатынан бу киин библиотека үлэһиттэрэ, Уолба нэһилиэгин Дьэҥкир алып айар түмсүү кыттыылаахтара. Дьэ, күндү доҕоттор, биир-биир тылы кыттыылаахтарга биэрэн иһиэхпит. Ону эһиги кинигэни аахпыт дьон, билсибит дьон, бу авторы кытары билсэр дьон быһыытынан бэйэҕит санааҕытын аһаҕастык этиэххит, ыйытыы баар буоллаҕына ыйытыы биэриэххит. Билигин эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Афанасьевич Винокуровка. Бука бары дорооболорун. Кинигэни ааҕааччылар, үгүрүйээччилэр, Нарман Петрович билэр дьоно, оҕолоро, иһиттэрэ, уонна күндү убастабыллаах Максим Борисович үрдээҕин үөрэ истэбит уонна туох мин Нариман Петровичтыын оҕо эрдэхпинэ аҕабынаан бултуу сылдьан билсэн барбыппыт. Онто кэнники сааһыраммын толооҥҥо тыаҕа сырыттахха куруук көрсөммүт наар аҕабын, ийэбин, дьоннорбутун ыйытар буолан кэнники санаабытым наһаа туох эбит внимание уурар эбит уонна дьону ытыктыыра айас бу арылхайдык көстөөччү эбит. Уонна кини ити Уолбаҕа Уолба нэһилиэгин кинигэтигэр уруйуулара, ахтыылара айас хайдах баарына уһуруллубуттара үчүгэй баайдык барыта онно тиһиллэ сылдьар. Уонна туох диэн этиэххэ сөбүй биһи биир түгэҥҥэ бэйэ-бэйэбитин билсэммит уруйсуох буолбуппут. Күһүн хараҥа паара уота киллэрэн кыталык тутан. Аллаҕадыын тириһиргээбитэ, хайдах туппутуй, биһи барытын кээмэйдээбиппит, иннээбиппит, ону ону кэпсээтэҕим биэрдээтигэр бултолооҥҥо бултуу дьон. Ол кини кубакка сылдьаммыт биир тумуска көрсүтүөм ол кэпсэтэ костер аттыгар кэпсэппитигэр оннук. Онно хойукку байыкай кыталык аҥарда. Оны этэр кыталык баччаларга ааспат диир. Хойук баар буолуо диэбитим мин биир ол түгэни кэпсээбиппэр. Итини суруйуохха баар эбит диэн онтон оннук бэйэ-бэйэбитин умнуһан испиппит онтон ол уһуруллубакка хаалбыта. Дьаан дьиктиргээбитэ. Кини эдэр ити улахан кыыллар эдэр бараллар эбит диэн билэр эбит этэ. Оҕоҥҥо тыаҕа сылдьар киһи буччу киһи билэр. Инэрэммит уонна уолба күлүөн наар андыга куска тиийэр этэ, күһүн куска. Ону тиийдэҕинэ хайаан да көрсөммүт мончуук иһин көннөсө сылдьан көрсөр этик. Уонна туох диэххэ уһун маайдык бэйэтин үөрэҕинэ аналынан уһуннук үлэлээбит буолан туох дьаҥа тыктанар. Биһиги уопсайынан сүрдээх аныыбыт. Кэлиҥҥи көрсүһүүбүт ити юбилейдарга көрсөр буолбуппут, мустууларга. Онно эмиэ кыратык аҕыйах тылынан кэпсэтэбит. Уонна бу эйиэхэ махтал сурукпутун тиксэрэбит. Максим Борисович. Эһигини Уолба нэһилиэгин дьаһалтатын уонна олохтоохторун аатыттан бүгүн үөрүүлээх күнүнэн Россия Суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, тыыл ветерана, өр сылларга коммунист, Таатта хаһыакка сүрүн редакторынан үлэлээбит киэҥ туттар ытыктыыр биир дойдулаахпыт Роман Петрович араас кэмҥэ алтыспыт дьонун туһунан ахтыыларын, очеркаларын, ыстатыйаларын түмэн кинигэ оҥорон таһаарбыккына итиитистиҥҥэ эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Ол курдук, үгүс улуу дьон үөскээбит үтүө мааны ытык сириттэн, Уолба нэһилиэгиттэн төрүттээх биһиги биир дойдулаахтарбытын кинигэҕэ киллэрэн, киэҥ араҥаҕа билиһиннэриигэ, үйэтитиигэ сүҥкэн кылааккынан киллэрбиккинэн иһин барха махталбытын биллэрэбит. Баҕарабыт эйиэхэ таһаарыылаах үлэни, чэгиэн доруобуйаны санаабыт санааҕа салаллан, толкуйдаабыккыт тобуллан истин дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Уолба нэһилиэгин дьаһалтата Лунньумай. Бу коллекцияҕа өссө эбии буолбут диэн Уолбабыт нэһилиэк кинигэтин онно манна туох эн буруйугар эннэр Махтанабыт Александр Афанасьевичка. Билигин кинигэни ырытарыгар тылы биэрэбит. Иван Аргунов аатынан киин библиотека библиографыгар Устинья Ивановна Заблоцкаяҕа. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү куйаас ситимин нөҥүө ыытыба турар тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бастатан туран кинигэни хомуйан оҥорбут Максим Борисовиһы, Нариман Петрович дьиэ кэргэнин, аҕалара, эһэлэрэ, республика биллиилээх суруналыыһа суруйан хааларбыт түмүллэн түмүллэн барыта биир кинигэ буолан дьоһун кинигэ буолан тахсыбытынан эҕэрдэлээн туран библиотекарь уонна ааҕааччы быһыытынан аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Оттон киһи саҥа кинигэни тутаат даҕаны биллэн турар бу аатыгар, авторыгар ким хоруйбутугар уонна тас көстүүтүгэр уурар буоллаҕа дии. Онно кинигэ аата бу Нариман Петрович бэйэтин бэйэтин тылларынан ааттаммыт. Бу тыллар кини мэҥэ тааһыгар эмиэ суруллан тураллар диэн бу хомуйан оҥорооччу бэйэтин кинигэтигэр киирии тылын саҕалыырыгар онно суруйбут эбит. Кинигэни оҥоруйбут киһинэн буолар кини Сиэнова Ордук кэрэхсэнэрэ бу эдэр киһи тылтан, суруналыыстыкаттан атын эйгэҕэ үлэлиир тутааччы инженер идэлээх, үөрэхтээх уонна ол эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи. Бу эһэтин туһунан сыалай халыҥ баҕайы икки томнаах кинигэни оҥорон таһаарыыта. Сүрдээх кэрэхсэниэн сөп. Бу маннык биһиги кинигэ ортотугар сылдьар дьон иһин оттон элбэх кинигэни кытта үлэлиибит, кинигэни көрөбүт гынан баран маннык маннык эдэр киһи, уол оҕо эһэтин туһунан маннык кинигэни оҥорон таһаардын бу аан бастаан көрдүбүт диэххэ сөп. Биллэн турар, ханнык баҕарар кинигэни оҥорор олус уустук, элбэх бириэмэни, сыраны, дьулууру эрэйэр. Ону бу Максим чиэстээхтик толорон, ис сүрэҕиттэн кыһаллан туран собус-соҕотоҕун кинигэни таһаарбыта бу сиэн эһэтигэр итии тапталын туоһута буолар. Кини бу иннинэ өссө 2019 сыллаахха эбэтин эмиэ бары билэр киһибит, уластыр киһибит Анна Николаевна Ильина туһунан эмиэ кинигэни таһааран турар. Кинигэ икки томнаах, онтон биирэ 500, биирэ 416 страницалаах, халыҥ тастаах Дани Алмаз диэн бу республикаҕа киэҥник биллэр биир оттон үчүгэй үлэлээҕинэн биллэр кинигэни таһаарар тэрилтэҕэ издательствоҕа бэчээттэнэн тахсыбыт. Үрдүк хаачыстыбалаах бэчээт. Манна элбэх хаачыстыбалар бу кинигэни ситэрэн-хотон биэрэллэр. Уонна бу тас көстүүтүгэр көстөрүн курдук дьиэтэ көстөр дии. Айылҕа быһыгар турар. Бу кини дьиэ кэргэнигэр, төрөөбүт дойдутугар айылҕаҕа чугас сыһыанын көрдөрөр. Уонна дии саныыбын мин уонна көмүс кинигэ аата көмүс букваларынан суруллубут. Бастакы томҥа Нариман Петрович бэйэтин олоҕун туһунан суруйуулара түмүллэн киирбиттэр. Манна аймах билэ дьонун, оҕо сааһын, эдэр сааһын уонна редакцияҕа бииргэ үлэлээбит биир идэлээхтэрин, олоҕор көрсүбүт араас идэлээх дьоннор тустарынан Билиилээх биир дойдулаахтарбыт туһунан истиҥ иһирэх ахтыылара киирбиттэр. Хора бу манна аҕааччылар Россия үтүөлээх, РСФСР үтүөлээх уонна Саха АССР норуот артистката Дарья Даниловна Слепцова туһунан сүрдээх интэриэһинэй улахан статьяны сиҥэрэн ааҕыахтарын сөп. Бу суруйуулар нөҥүөттэн бу биир киһи олоҕо эрэ буолбатах. Манна бу дьоннор дьоннор нөҥүө бу ааспыт кэммит историятын барытын билсэбит, историята барыта көстөр. Иккис томтан эмиэ Армян Петрович үрдээх сыаналаах Таатта журналистарын, общественнай корреспонденнарын уонна бэйэтэ хоту үлэлээбит сылларын, төрөөбүт дойдутун уолбатын, Тааттатын, ытык мааны сирдэрин, алаастарын Дмитрий Иванович Петровтан, Иннокентий Васильевич Кузьминтан саҕалаан сэрии бэтэрээннэрин, сэрии кыттыылаахтарын туһунан уонна 1990 сыллартан саҕаламмыт олохпут тутула тосту уларыйыытын, сэрии репрессия кэмнэрин уонна бэчээккэ Хоччо сырдатыллыбатах 1954 сыллааҕы буолбут сааскы түбэлтэни хоруйааччылар Өксөкүлээх Өлөксөй Юнускай, Эллэй тустарынан уонна толоххо буолбут түбэлтэлэри, кэпсээннэри, болт айылҕа туһунан уустаан-уруһуннаан уустаан-ураннаан суруйууларын, саха тылын, литературатын туһунан санааларын, тыа сирин, ыччат тустарынан улуу дьоммутун үйэтитии туһунан суруйууларын ааҕыахха сөп. Ону сэргэ бу кинигэҕэ иккис томҥа уус-уран айымньылара, публицистиката, очеркалара, ахтыылара киирбиттэр. Оттон элбэҕи эппэккэ туран түмүкпэр бу сүрдээх дьоһун кинигэ тахсыбытын, тыла-өһө сүрдээх уус-уранын, сүрдээх элбэх материаллар түһүмэхтэргэ араарыллан сатабыллаахтык саһаран киирбиттэрин бэлиэтэхпин баҕарабын. Кинигэни оттон Амаран эппитим курдук элбэх хаартыска ситэрэн-хоторон биэрэр. Урукку да хаартыскалар, эдэр хаартыскалар бааллар, өҥнөөх хаартыскалар бааллар, оҕолор, сиэннэр. Наниман Петровичтан хас биирдии суруйууларыгар тугу бэлиэтии көрдүм хас биирдии суруйууларыгар барытыгар бу ыстатыйатын дуу суруйан хааларбыт рукопиһын ханнык ыйга күҥҥэ суруйбутун барытын кини улахан хоруксут киһи буолбаа дии уонна хорунабыс буолан бэлиэтэнэн иһэр эбит. Холобура, 1972 сыл атырдьаҕын икки күнэ иҥнэн барта кэннигэр хас ыстатыйа аайы барта хоруллан иһэр. Бу онон ханнык кэмҥэ хоруллубутун хоруллубута бу чуолкайа ааҕааччыга бу ыстатыйа ис хоһоонун өйдүүрүгэр быдан чэпчэки буолар. Уонна республика биллээх суруналыыһа буолар Нариман Петрович өр сылларга биһиги оройуоннааҕы улуустаах хаһыаппытын салайбыта. Араас кэмҥэ хоруйбут статьялара элбэх баа дии. Олор бары бу кичэллээхтик уруйга сылдьаллар эбит дьиэтигэр. Ону бу сиэн уол биир сиргэ түмэн үйэтиппитэ олус үчүгэй. Аныгы кэм сиэрин отто кинигэ оцифровкаланан аан дойду ханнык баҕарар муннугар тиийиэҕэ. Биһиги бу кинигэни оцифровкалыахпыт. Уонна электронный Оттон киэҥ араҥатыгар тиийэн улахан сэҥээриини ылыа диэн эрэнэбин. Болҕомтоҕут иһин баһыыба баран. Махтанабыт Устинья Ивановнаҕа. Салгыы тылы биэрэбит Уолба нэһилиэгин Уолба орто оскуолатын учууталыгар, Дьэҥкир алып айар түмсүү салайааччытыгар Зоя Петровна Боппосоваҕа. Үтүө күнүнэн эһиэхэ бука барыгытыгар бу биэрии кыттыылаахтарыгар Уолба алааһыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Дьэ биһи биһиэхэ наһаа үөрүүлээх күннэр бу ааспыт сыл бүтэһигэр биһиги оскуолабыт иһигэр бу учууталлар үлэлиир миэстэлэригэр арай көрбүтүм наһаа үчүгэй сабыс-саҥа икки томнаах кинигэ сытар эбит. Сып-сырдык, Кыһыҥҥы кэмҥэ наһаа үчүгэй өйдөбүлү, сайыҥҥы өйдөбүлү биэрэр кинигэ сытарын көрөммүн арыйа баттаабытым дьэ бу биһиги кэтэһэ сылдьыбыт, наһаа өр кэмҥэ кэтэспиппит. Нариман Петрович кинигэтэ кини сиэнэ оҥорон таһааран бу биһиэхэ бэлэхтээбит кинигэтэ буоларын көрөн наһаа үөрбүппүт. Биһиги уолбалар сүүрбэттэн тахса сыл анараа өттүгэр уолба туһунан кинигэ суоҕуттан Уолбабытыттан тахсыбыт талааннаах дьоннорбут тустарынан кинигэлэр биир-биир тахсан кэлэн биһигини наһаа үөртүлэр. Дьэ оннуттан саамай эмиэ бэлиэтиир ити аттаабыт кинигэлэрбиттэн ордук бэлиэтиир кинигэлэрим өссө бааллар маннык диэн Иван Гаврильевич Нелунов суруйбут «Күлүгүрбэт күлүктэр» уонна Ярославль куоракка олорор олорон наһаа элбэх кинигэни биһиэхэ эмиэ бэлэх ууммут суруйааччы Иннокентий Давыдович Винокуров эмиэ «Уолба Уолбинцы» диэн кинигэтэ кэлбитэ. Дьэ бу кинигэлэр биһиги Уолбабыт олохтоохторун туһунан олох наһаа үчүгэй айымньылары, ыстатыйалы, ыстатыйалары бэлэхтээбит кинигэлэр буоланнар, биһиги сүүрбэһис үйэҕэ олорбут Уолба дьонун туһунан наһаа элбэх билиини ылабыт. Онно эмиэ эбии, дьэ кэтэһэ аҕай сылдьыбыппыт, Нариман Петрович бу кинигэ ыстатыйалара хаһыакка суруллубутун ити онон-манан биһиги аахпыппыт. Ол иһин дьэ наһаа улахан баай сытарын биһиги сотору тахсыаҕа диэммит кэтэспиппит. Дьэ ол үөрүүлээх күммүт ааспыт ый сыл бүтэһигэр буолла. Онон наһаа үөрэбит уонна бу кини сиэнигэр Максим Борисовичка олох-олох наһаа улахан махталбытын тиэрдэбит. Дьэ уонна астынабыт аҕай, бэйэбит билистибит, өссө да билсиэхпит, улахан баҕайы үлэни оҥорбуккун, икки маннык улахан кинигэ тахсыбыт өссө баар, өссө материаллар бааллар диэн истибитим. Онон буоллаҕына наһаа үчүгэй дьэ үлэ-хамнас оҥоһуллан бу Уолба дьоно сүүрбэһис үйэҕэ олорбут бэйэлэрин аймахтарын иҥин тустарынан билэллэригэр дьэ улахан улахан махталлаах дьыаланы оҥордугут эһиги аймахтар онон наһаа үөрэрбитин уонна Уолба дьоно барыта даҕаны мантан ыла ылан ааҕыахтара ааҕан саҕалаатылар аны оҕолорбутугар билиһиннэриэхпит бу нэдиэлэ бүтэһигэр дьэ билиһиннэрээри олоробун мин оскуоланы бүтэрээри оҕолор олорор оҕолорго Сөп. Онтон бэйэм сэҥээрбитим диэн, биллэн турар, манна дьон олоҕо-дьаһаҕа буоллаҕа дии. Ол гынан баран, мин кыратык аны маннык кэмҥэ биир түгэҥҥэ тохтуохпун баҕарабын. Нариман Петрович бу кинигэтигэр бэйэтин тапталлаах дойдутун, алаастарын, күөллэрин, үрэхтэрин дьэ наһаа да үчүгэйдик суруйбут бу кинигэҕэ. Мин пока бүөһүн түөрт сир аатын булан ыллым уонна онно дьэ бэйэм кыратык санааларбын этиэҕим. Мин бэйэм Уолбаҕа кэлэн олорбутум оттон түөртүнчэ сыл буолла. Уонна буоллаҕына тын бу сорох сирдэри эмиэ кырдьык билбэппин, сорохторун ааттарын эрэ истэбин. Билигин биһиги оҕолорбут эмиэ үчүгэйдик оннук билбэт буоллахтара дии. Ону билиһиннэрэргэ дьэ бу эмиэ наадалаах кинигэ буолбут диэн саныыбын. Дьэ уонна бу кып-кыра наһаа үчүгэй биир быһа тардыыны ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Уу чуумпу. Киэҥ алаас хоту, илин, соҕуруу өртүгэр ыаллар түптэлэрин буруота иһийбит сир кырсынан унаарыйа устан биир дьикти, саха киһитин сүрэҕин ортотунан киирэр кэрэ көстүү буолара. Сааскы киэҥ алаас нуһараҥ чуумпута, үөл-дьүөл салгына, улуу күөлүн туймаардар уутун сыта барыта хаһан да умнуллубат үтүө өйдөбүллэр буолан хаалтар. Олоҕун бүтүн устатыгар оннук кэрэ, оннук ыраас өйдөбүл. Төрөөбүт дойдуга таптал баар буоллаҕына, итинниктэртэн саҕаланара буолуо. Ол улуу иэйиигэ кубулуйан, үйэҥ тухары өйүү араҥаччылыы сылдьара буолуо. Алааһым, уолба алааһа барахсан, ойор күннээх оҕо сааһым эн маанылаах чыычаах уйата оттоох кырдалгар ааспыта. Ону адьас бэҕэһээҥҥи курдук өйдүүбүн. 60-тан тахса сыл буолла, киһини өйдүүр, билэр буолтум. Ол тухары бу алаас туһунан өйдөбүл хаһан да сүппэт. Өлөөн өрүс таас кытылыгар хаама да сылдьан, хоту муустаах муора килэриэр кэтит иэнин одуулуу да туран, улуу Өлүөнэ өрүс киэҥ киэлитинэн устан да иһэн, аатырар Бүлүү эҥэригэр эдэр сааспар охсулла да сылдьан, алааһым мин санаабыттан тахсыбатаҕа. Сүрэҕим биир ытык кичэмэ муннуга буолан мэлдьитин сылдьыһара. Санаам саппаҕырбыт кэмигэр, үөрүү-көтүү өрөгөйдөөх түгэнигэр бу улуу алааһым туһунан үтүө өйдөбүл куруук баар буолара, күүс-уох угара, өйөбүл буолан күндүтүйэрэ. Унаарыйар киэҥ эйгэтэ, күн уотугар чаҕылыйар улуу күөлэ, сиэркилэ күлүмүн түһэринэн айгыстан, аарыгыран аҕай сыттаҕа эбээт, бу орто дойду биир суол туспа киэргэлэ буолан. Дьэ хайдахтаах курдук таптал бу бэйэтин алааһыгар, дойдутугар тапталын бу ыраах да тэлэһийэ да сылдьан бу маннык өйдөбүлү кини ылбыт эбит уонна ону кытта биһигини кытта үллэстэр уонна өссө даҕаны бу кэлин оҕолор оскуола оҕолоро даҕаны бу маны эмиэ өйдөөн аахтахтарына дьон бэйэтин дойдутун хайдах курдук таптыырын билиэҕэ диэн саныыбын. Дьонтон биир эмиэ аймаҕын саныырын туһунан кини манна суруйбут. Онно буоллаҕына эмиэ наһаа үчүгэй киһи маннык ааҕа олоруон наһаа баҕарар. Онно мин олох аҕыйахтык манныгы этиэхпин баҕарабын. Кини онно этэр: Ыраас уулаах алаас кини алааһа, анды көтөр саас аайы саптар түһэн ааһар күөлэ кини алааһын күөлэ, ханна да суох минньигэс соболоох, мундулаах кини алааһа. Саамай минньигэс, ынахха үүт дэбиличчи киирэр оттоох алаас кини алааһа. Хаһан да курааннаабат, куруук өлгөм отунан өрө үүнэр кини алааһа. Уонна дьэ, хайдах таптыа, ытыктыа суоҕай кини бу улуу алааһы. Биһиги олоробут улуу алааска. Ити Нариман Петрович тыллара. Дьэ уоннаттан биллэн турар биһиги уолбабытыгар олох кэрэ, бэлиэ улахан миэстэлэрдээхпит. Биһиги уолбабытыгар кургааммытын бары билэргит буолуо, уолбаҕа сылдьыбыттар. Бу булгунньах дэриэбинэбит дьэ биһи бэйэбит санаатахпына ортотугар турар. Ону кини наһаа үчүгэйдик эмиэ манна суруйан аһарбыт курган, курган туһунан өссө туспа эмиэ ыстатыйалаах. Аны буоллаҕына өссө биир үчүгэй миэстэ диэн биһиги саныыбыт ыһыахпыт, ыһыах ыспыт сирбитин, ол туһунан эмиэ үчүгэй баҕайы ыстатыйаны манна булан ылыаххыт. Ону таһынан өссө кини бэйэтэ сылдьыбыт уонна наһаа үчүгэйдик моонньоҕоннообут сирдэрин тустарынан эмиэ бэккэ баҕайы манна суруйталаабыт. Ыһыахтыыр сири эттим. Ону таһынан буоллаҕына кини дьэ урут Уолба бу сэбиэскэй кэмҥэ Уолба бааһыналарынан аатырар этэ. Ол сир туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик эппитин эмиэ хайдах даҕаны маннык аахпакка аһарыахпын баҕарбаппын, онон баһаалыста истиҥ эрэ. Уолбаҕа инньэ соҕуруу сайылыктан саҕалаан, илин хайаны аннынан тэлгэнэн, хоту сайылыкка тиийэ, Налга. Хас да тыһыынчанан гектардаах бурдук бааһыната нэлэһийэр буолара. Сорох дьыл сорох бааһынаны сынньаталлара, севооборот ньымата, аатырар Таас Анна диэн бааһынаттан төрүттэнэн, ааспыт үйэ биэс онус, алта онус, сэттэ онус сылларыгар сир оҥоһуута тэтимнээхтик ыытыллан, харах далын тухары бурдук үүнэн күөгэлдьийэ, тыалга муора долгунун курдук долгуннура уорастыйа, ол кэрэ да, астык да буолар. Көмүс туорахтаах мунду балык саҕас куоластар сиккиэр тыалга биһигини хомуйа охсуҥ диэх курдук куоҕалдьыйа, нусхалайа тураллара дьикти, кэрэ да буолара. Уолаттар санаалара кэлэн үлэлииллэрэ, уолбаҕа бурдук үүнэрэ, үүнэрэ өлгөмнүк. Дьэ маны аахтахтарына араһата бу кэмҥэ үлэлээбит-хамсаабыт оччотооҕу уолаттар олох наһаа астына бу дойдуну, бу үлэлэрин маннык харахтарыгар көрөллөрө буолуо дии саныыбын. Дьэ ити курдук киһи бэйэтин олоҕор көрсүбүт, сүүрбүт-көппүт, үлэлээбит, оттообут-мастаабыт сирдэрин наһаа үчүгэйдик итинник ойуулаан көрдөрөрүн бу Нариман Петровичка статьяларыттан биһиги эмиэ астына ааҕабыт. Ону таһынан онтон биллэн турар дьэ ол бүөһүнчэ мин булан ылбыт уолба төгүрүччү баар алаастар, үрэхтэр ааттарын дьэ онно көрсөҕүн барытын уонна онно барытыгар кини кыра-кыратык маннык туох оҥорор. Описание характеристика оҥорор. Дьэ, онтуката буоллаҕына аны маннык эбит. Кылгас-кылгас соҕустар. Дьэ, бу саамай уһуннары мин ити ааҕыталаатым. Онтон атыттара буоллаҕына арый кыра-кыра соҕустар. Онно кини ыйар аан бастаан туохтарын бу сир ханна баарын ханна баарын ыйар. Онтон ол сиргэ туох баарын этэр. Бу алааска кимнээх олорбуттарын этэр. Дьэ уонна бу алааска билигин тугу гыналларый? Оттуллар дуу, эбэтэр мастыыллар дуу, эбэтэр сир астыыллар дуу, балыктыыллар дуу. Дьэ барытын онно кини үчүгэй баҕайытык кып-кылгастык үчүгэй баҕайытык хайаан да биирдэ этиинэн этэр уонна буоллаҕына ол кэнниттэн аны бэйэтигэр сыһыаннаан этэр. Кини бу манна тугу гыммытый бу сиргэ. Дьэ ол кэнниттэн аны өссө ханаатын этэр. Туох диэххэ сөбүй маннык дууһатыгар туох маннык санаалар кэлбиттэрин этэр. Онно буоллаҕына чэ холобур аан бастаан бу кинигэ аһыллыытыгар кини эбэтин дойдутун суруйар уонна этэр. Эбэм тилэҕэ элэйбит сирдэрэ диэн этэр. Сөп? Эбэм алааһа бу манна кини туох диэри эдэр кыыс сылдьан кынтайа хаампыт, ынах хомуйбут, дьэдьэннээбит, отоннообут үтүө сирдэрэ диэн этэр. Сөп, манна буоллаҕына бүтэһигэр онтон этэр маны эбэбин санааммын туох диирий ыараханнык санаан ааһабын диир. Ити курдук тутуллаах кини дьэ ол бүөханча сири барытын кэпсээбит. Онон биһиги аахтахпытына оруобуна билигин биһиги кырдьаҕастарбыт бу сирдэрин өссө төгүл үөрэтэ сылдьаллар. Ону ылан аахтахтарына араһата эмиэ наһаа туһалаах буолсу дии санаатым. Сөп. Аны буоллаҕына тугу этиэхпиний, манна була кини ол суруйарыгар, ол кылгас суруктарыгар наар көрдөхпүнэ арай судургу этиилэри туттар эбит уонна биир састааптаах этиилэрэ элбэх баҕайылар. Инньэ гынан буоллаҕына олор маннык хайыыллар эбит. Бу сирдэри киһи бу баар курдук уонна дьэ сибилигин манна тугу эрэ гына охсуоххун сөбүн курдук суруйар. Хайдах эрэ оннук өрдөнөр, өйдөнөр баҕайы. Дьэ уоннаттан араас киэргэл тыллары туттар, кырса күөх ньаассын от диэн, сүөһү таалын санатар быһыылаах диэн, үрэх айгыстан киирэр, үрэх арҕааттан айгыстан киирэн эмискэ үс салаа буола охсон диир, суолу миинэ олорор диир уонна дьэ силлэһэ сытар сирдэр диэн бааллар эбит. Эмиэ интэриэһинэй соҕус тыллар. Сөп. Онтон дьэ ол суруйааттаҕына аны эмиэ кини маннык бэйэтэ астынарын маннык тылларынан этэр. Олус дьикти, кэрэ көстүү, үчүгэйэ сүрдээх, ол кэрэ да, алыс да, астык да, үтүө-мааны диир. Дьэ уонна олох-олох наһаа дууһатыгар иҥэрбит дойдутун кини маннык диир улуу күөл. Улуу диэн тылы туттар эбит, улуу алаас диир. Дьэ ити курдук кини ити тапталлаах бэйэтин сүүбүт, көппүт, бултаабыт. Дьэ уонна моонньоҕоннуурун наһаа таптыыр эбит диэн аахтым мин манна уонна олох наһаа үчүгэй моонньоҕонноох сиргэ түбэспитин туһунан бэккэ баҕайы суруйар. Уопсайынан уолбатыгар таптала бу кини сири-уоту ойуулаан көрдөрөрүгэр наһаа үчүгэйдик көстөр диэммин аахтым. Ити биир бэлиэтээһиним уонна онтон биллэн турар дьэ бу кинигэҕэ буоллаҕына биһиги кэргэним ийэтэ, аҕата бу Нариман Петрович туга табаарыһа эбит, олох хас да сыл бииргэ кэриэтэ олорбуттар, кыра эрдэхтэринэ биһи дьоммут биһи эһэбит туох туох диэххэ эбит ийэтэ аҕата өлөн хааланнар сэрии кэмигэр өлөн хааланнар соҕотох хаалбыттарыгар дьэ кинилэр оннук ыалларга олорбуттар игин эбит дьэ ол кэмҥэ наһаа үчүгэйдик билсибиттэр уонна дьэ бу кинигэҕэ хас даҕаны ыстатыйаны эһэбит туһунан булан аахтыбыт эбэбит туһунан баар өссө кинилэр ийэлэрин туһунан баар эдьиийдэрин туһунан баар Маайа Мария Трофимовна туһунан баар. Дьэ уонна чугас аймахтарбы Боппуоһаптар тустарынан эмиэ элбэх баҕайы суруйбута барыта манна баар. Ону ааҕаммыт наһаа астынныбыт уонна бу эһэлээх олох эһэбит манна хаама сылдьарын курдук иһин миэстэлэр бааллар. Олох бу балыктыы баран эрэр курдук суруйбута. Бу кимиэхэ эрэ дьиэ тута баран иһэн баран эрэрин үчүгэй баайдык ойуулаан көрдөрбүт тыллара иҥин бааллар. Ону наһаа астына аахтыбыт уонна ол ыстатыйалар манна киирбиттэриттэн наһаа буламмыт үөрдүбүт. Кэргэним эмиэ олох буотун кууһа ыйдан бу киниэни балай да ый курдук чээ кини аахта уонна эмиэ улахан-улахан махталын биллэрэр. Бары оҕолорго ватсабынан барытын эмиэ ыыталаата, маннык түһэрэн хаартыскаҕа түһэрэн уонна дьаны билигин кинигэни кинилэргэ биэрэн эмиэ аахтарыахпыт буоллаҕа диэн. Онон биһиги дьоммут эмиэ сиэннэр ааҕалларыгар наһаа үчүгэй бэлэҕи оҥорбуккунан өссө төгүл биһи аймах аатыттан эмиэ эйиэхэ махтанабыт. Дьэ өссө даҕаны ааҕыахпыт манна наһаа үчүгэй дьоннор тустарынан мин бэйэм наһаа сөбүлээтим уонна барыта кини маннык хайдах эрэ дьону кинилэргэ наһаа үчүгэй сыһыаннааҕа бу дьону наһаа ытыктыыра, таптыыра, кинилэр туох эрэ маннык өрүттэрин таһааран суруйарын наһаа сөбүлээтим. Онон Нариман Петрович онтон бу биһиэхэ наһаа үчүгэй күндү бэлэҕи хаалларбыт бу ыстатыйалары суруйан, ону сиэн оҕотон биһиэхэ дьэ маннык бэлэхтээбититтэн биһи астынабыт, махтанабыт. Ити курдук биһиги чахчы уолбалар сүрдээх үчүгэй бэлэҕи кэтэһэн, кэтэһэммит тутаммыт олох ис сүрэхпититтэн үөрэн, бүгүҥҥү тэрээһини хайаан даҕаны иилээн-саҕалаан ыйтахпытына аһатынар диэн бүгүн бу эһигини түһүлгэҕэ мунньан олоробут. Билигин эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Таатта улууһун ыччатын уонна дьиэ кэргэнин салайааччытыгар Иван Федотович Ивановка. Махтал. Үтүө күннэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара кинигэни кинигэни биһирээччилэр. Оттон бастан туран булаана хас биирдии киһи бэйэтин олоҕун сырдатарыгар уонна бу төрдүлэрин, бэйэлэрин бэйэтин чугас дьонун сэргэтин сырдатарыгар бу кинигэ тахсар диэн улахан үлэ буолар. Онон булла биһиги бу Тааттулуун ыччат уонна дьиэ кэргэн халаатын аатыттан Максим Борисовичка эмиэ махтал. Бу курдук биир үөлээннээҕим бу курдук кинигэ суруйан таһааран икки тоннаах эһэтин туһунан кинигэ суруйан таһаарбыта бу элбэх холобуру холобуру биэрэр диэн этиэххэ наада. Билин олох бэйэм билэбин ити кинигэ таҥан таһаарыы материал хомуйсуу наһаа тугун ыараханын уонна уустугун киһи олох олох илиитин араарбакка эрэ элбэх үлэлиэн наада. Тоҕо этэр буллаҕа бу кэнники эмиэ аҕам суруйан хаалбыт кинигэтин тэҥҥэ эмиэ тугунан биир уруунан эмиэ кинигэ хомуйан таһаараары сылдьабыт. Отуйбутуттан саҥа версткаланан ииннэн бэчээттэнэр сылдьар. Ол иһин ити олох бу билигин билиҥҥи ыччат ити өттүгэр сыстан үллэспитэ биһирэнэр, оннуттан үчүгэйинэн сыаланар диэн этэбит. Онон буллаҕына дьэ Максим уолла бу инники айар үлэтигэр уонна талааныгар диэн буолар. Былаҕат кинигэ суруйар хаһан баҕар эмиэ талаан буолар уонна киһи айан тутан таһаарар дьоҕура хайдан бэт үчүгэй кинигэ тахсыбыт быһалаах диэн көрөбүн. Онон була ити кинигэ ис аан тылын кииритин эрэ ити ааҕан олоробун. Аны Светлана Семеновна ыыппытынан Онон булааччы өссө төгүл бу Максимҥа эҕэрдэ буоллун, кини чугас дьонугар эһэргэтигэр уонна уолбалахтаах турар эмиэ бу үрдээх үчүгэй Роман Петрович туһунан кини олоҕун, кини айан тутан хаалларбыт үлэлэрин сырдатар үрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыт диэн этиэххэ наада уонна Бука барыбытыгар ыччаттарга буоллун, аастаах дьоҥҥо орто көлүөнэҕэ туһалыы уонна элбэх билиини биэрэ сырыттын диэн бэт үчүгэй сэргэх кинигэ буоллун диэммин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин уонна баҕа санаабын аныырбын көҥүллээ. Ойуулар. Махтал буоллун Иван Федотовичка. Бу кинигэҕэ Нариман Петрович чугас дьонун хантан төрүттээхтэрин игин наһаа үчүгэйдик истиҥник ахтан суруйбут. Ол туһунан кылгастык иһитиннэрэригэр тылы биэрэбит Уолба оскуолатын учууталыгар, аймахтарыгар Рахлеева Варвара Петровнаҕа. Оҕо сааһым уолбалааһын кындалынан сүүрбүтэ, халдьаайылаах үрдүк сыырын хайыһардаан ааспыта. Эдэр саас дьикти кэрэ тырыылара умнуллубат, күөххэ көппүт, хаарга хаампыт суолбут омооно көстүбэт. Бары да тэҥ уолаттар эмдэй-сэмдэй ойорбут, улаатан иһэр бэдиктэр кылыйсарбыт, тустарбыт. Нариман Петрович бу дириҥ ис хоһоонноох кинигэтигэр аймах билэ дьоннорун олус истиҥник ахтан суруйбут. Рахлеевтар аймах дьиҥнээх төрүттэрэ Амма өрүс Соҕуйа. Былыр Соҕуй Аммата Уолба нэһилиэгэр киирэрэ үһү диэн кэпсииллэр. Рахлеевтар Амма Соҕуйугар, Уодайыгар уутуйан үөскээбиттэр, тэнийбиттэр эбит. Онтон Уолбаҕа кинилэр халыҥ аймахтара Варфоломей оҕонньор оҕолоро Амматтан көһөн кэлэн олохсуйбуттар. Мин Нариман Петрович киэҥ аймах төрдүлэрин-уустарын туһунан сырдаппытын олус сэҥээрэн аахтым. Манна ордук Нариман Петрович Уолбаҕа олохсуйбут алта бииргэ төрөөбүттэр Матрена, Семен, Варвара, Мария, Евдокия уонна Федот Рахлеевтар тустарынан наһаа үчүгэйдик сырдаппыт. Бу манна кини төрүччүтүн, хантан хааннаахтарын, өссө уруккуну уруккуну ахтыбакка эрэ, бу кэнникилэртэн эрэ суруйдум диэн кэпсээбит. Бу төрүччүтүттэн көрдөхпүнэ биһи бу кинигэнэн туһанаммыт Нариман Петрович эрэ буолбакка уопсайынан оҕолорбут, сиэннэрбит төрүччүлэрин өссө эбии хаҥатан билиэхтэрэ дии саныыбыт. Оттон уруккуттан суруйаллар оҕолорбут бэйэлэрин төрүччүлэрин туһунан, онно өссө эбии материал көһүннэ диэммит наһаа наһаа үөрдүбүт уонна махтанабыт бу кини оҕолоругар уонна сиэннэригэр. Ити курдук биһиги бу кинигэттэн аймахтарын туһунан элбэҕи биллибит диибит уоннаттан ол туһунан өссө тылы этэригэр көрдөһөбүт Чөркөөхтөөҕү полиция музейын үлэһититтэн аймаҕыттан Елизавета Ивановна Ушницкаяттан. Да, Елизавета Ивановна? Үтүө күнүнэн куйаар ситимин тула бу биһиги убайбыт Нариман Петрович Голиков кинигэтин тула кэпсэтэ олорор олоробут бүгүн. Дагин булан ити Варвара Петровна кыттыһан этиэхпин баҕарабын бу Рахлеевтар төрүттэрэ Амма Амма Соҕойуттан төрүттээхпит. Күүстээх Соҕой диэн киһи олорбут эбит. Кини буолана тоҕус уоллааҕа. Ол оҕолоруттан ити Уолбаҕа тахсан олохсуйан Варфоломейтан төрөөбүт оҕолор Уолбаҕа тахсан олохсуйаннар сут-кураан кэмигэр ити эдьиийдэрин батыһан тахсыбыттара диэн кэпсииллэр этэ. Уонна буланаттан туох этэй? Бу Нариман Петрович эһэтэ уонна биһиги эһэбит, то есть мин аҕам эһэтэ Семен уонна Федот бииргэ төрөөбүттэр буолаллар сөп. Онон чугас аймахтыыбыт, биир төрүттээхпит. Онон бу Нариман Петрович суруйууларын оттон биһиги уруккуттан хаһыаттан ааҕан билэбит. Уонна оттон кинини чугастык билсэр, көрсөр буоламмыт бу аҕабытыгар куруутун сылдьар этэ уонна бу биһи аҕабытын куруутун таптыыр быраатым Уйбаан диэн ааттыыра. Уонна кини кэллэҕинэ уонна дьэ кэпсээн-ипсээн бөҕөтө буолара. Туох киэһэни быһа кэпсэтэн-ипсэтэн, күлсэн туох үчүгэй баайдык ахтыһаллар этэ уруккуларын, урукку олохторун, хайдах оҕо саастарын уонна оттон бары ити бары билэргэ курдук Уолба алааһа булана туох Уолба алааһыгар Таанныр өтөҕө диэн сир баар, ол диэки булана. биһи дьоммут архлеевтар өтөхтөрө турбута. Онно бары биир тэлгэһэҕэ кыстааннар, кыстык оҥостоннор ити оҕолор бары бииргэ улааппыттара. Инньэ гынан ол оҕо хаһаастарын наһаа үчүгэй санаһаллар этэ. Уоннаттан хомойуох иһин мин ити кинигэни кыайан аахпатым. Этот ыла иликпин, оттон баар буоллаҕына сыалыам этэ. Уоннаттан бу Нариман Петрович хоруйбуттарын кинигэҕэ киирбиттэрин көрдөххө, наһаа үчүгэй олох. Уолба алааһын таптыыра, бу төрөөбүт дойдутун таптыыра олох көстө сылдьар. Наһаа үчүгэй хайдар маннык лирическэй бааты хоруйар журналист киһи быһыытынан. Онон оттон бу төрөөбүт дойдуга таптала барыта көстөр. Онон буолана мин аҕам Иван Иванович Рахлеев ити хэттон биир сыллаахха механизированный звено тэрийэн туох звено тэрийбиттэрэ оттооһуҥҥа. Онно кини звеневод буолан 9 киһилээх биригээдэтэ суос куоталаһыыга кыайаннар туох от бөҕөнү оттооннор республикаҕа бастаабыттара. Ол туһунан бу саха саҥа механизированныйга диэн ыстатыйата эмиэ ити Таатта хаһыакка тахсыбыт буолуохтаах. Үчүгэй баайда суруйбут, бу мин паапам, аҕам Иван Иванович эдэр уолаттары барыларын талан ити Неустроев Руслан уонна бэйэтин хаастылаахтара Карбаканов Филипп ити звеноҕа киирэннэр элбэх оту оттооннор туох үлэ бөҕөнү үлэлээбиттэрэ. Онон бу уолба иһирэ бэйэтэ үрэх ирдэр буоллахтара дии. Улахан тыраахтарга гин соччо сөбө суох сирдэр, кыараҕас сир-уот. Ону ол диэбэккэ ардахтары, хаардары аахсыбакка элбэх оту оттоон кэлбиттэрэ. Уонна оттон туга диэххэ сөбүй? Бу туох Уолба оскуолатын 100 сааһыгар кинигэ тахсыбыта. Ол онно бу Нариман Петрович ахтыыта үтүө дьоннор этилэр диэн туох учууталларын уонна бу бииргэ үөрэммит оҕолорун туһунан наһаа үчүгэй эмиэ иһирэх ахтыыта киирбитэ. Уоннаттан бу тугу элбэҕи этиэхпиний, Максим Борисовичка улахан махталбын тиэрдэбин. Бу кинигэни хайаан даҕаны оҕолорго, ыччаттарга билиһиннэриэххэ наада, аахтарыахха наада. Туох Уолба историята, бары аймахтарбыт тустарынан бу кинигэҕэ үчүгэй баайдык киирэн барыта сурулла сылдьар. Онон өссө ситиһиини Максимҥа Онно улахан махтал эйиэхэ, архитектортан. Елизавета Ивановна махтал. Билигин тылы биэрэбит эмиэ биир аймаҕар, Уолба нэһилиэгин нэһилиэгиттэн улуус мунньаҕын депутатыгар, өр кэмҥэ баһылыгынан үлэлээбит салайааччыбытыгар Василий Петрович Рахлеевка. Василий Петрович, бааргын? Барахлеевтар аймах биир бас-көс киһилэрэ буолар. Онон Бар дии. Үтүө күнүнэн көстөр да Саҥаҥ кэллэ, көстө иликпин. Көстө илик. Кэлбэт, көстүбэппин да. Көстөҕүн. Аа, көстөр эбиккин. Дьэ, Василий Петрович аҕала. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Это бу Нариман Петрович кинигэтэ бу күн сирин көрбүтүнэн бука барыгытыгын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Олус үчүгэй кинигэ. Бу Нариман Петрович оттон мин оҕо эрдэхпиттэн билэр убайбыт буолар. Онон кини маннык таһаарбыта диэх кэрэхсэбиллээх. Киэн туттабыт да диэхпин баҕарабын олох туттабыт уонна оттон кини бу ити этиллибитин курдук бэйэм этэбин бу кинигэҕэ бэйэтин аймахтарын эрэ буолбакка дьонун-сэргэтин туох баар уолба дьонун ити сирин-уотун сырдаппыта биһиэхэ нэһилиэк дьонугар аймахтарыгар. кэнэҕэски ыччаттарга бука барыбытыгар дириҥ туох хаалларда өйдөбүнньүк. Маны үйэ хас тухары хас көлүөнэ ахсын бу курдук маннык дьонноох этибит, маннык киһи баара диэн бары билэ-көрө сылдьарбытыгар сүрдээҕин үчүгэй материалы оҥорон бэлэхтээбит эбит. Онон хос сиэнэ Максим Борисович эдэр киһиэхэ дьэ сүрдээҕин үчүгэйдик оҥорон, тиһэн, сыралаһан үлэлэспит. Ону киниэхэ улахан махтал. Уонна тугу этиэхпиний? Баһылай Петрович бүттүн да? Бүттэ. Петровна миэхэ тыл биэрдэҕит Махтал. Ити кимий? Мен Маргарита Рисовна. Э, Маргарита Рисовна, аха, билигин биэриэхпит. Билигин былааны биһи эмиэ тылы биэриэхпитин баҕарабыт аймахтарыгар, Дьокуускай куораттан бу Заровняева Любовь Святославовнаҕа. Иһиллэр да? Иһиллэр ааһа, көстөҕүн. Үтүө күнэн, аймахтар, үчүгэй баҕайы көрсүһүү, үчүгэй баҕайы кэпсэтиһии буола турар. Биһиги тобойбут бу Нариман Петрович Голиков сүрдээх урукку да сыллартан элбэҕи суруйан хаалларбыт үлэтин бу кумааҕыга эрэ буолбакка, хаамай кэрэхсэбиллээҕэ, сиэн оҕото күн сиригэр бу кинигэ оҥорон таһаарбыта наһаа наадалаах. Наһаа улахан үлэни көрсүбүт диэн сыаналыы олоробун. Ити барыта кумааҕыга суруллубут үлэ буолла дии. Ону хас биирдиитин бэчээттээн, барытын түмэн, барытын көннөрөн, барытын биир халыыпка киллэрэн үлэни түмүгэр тиэрдиэххэ дылы сүрдээх элбэх үлэ барбыт. Ону бу эдэр киһи онтон толлубакка эһэтин бу үлэтин хамнаһын дьоҥҥо норуотугар бэлэх ууммута кинигэ оҥорон таһаарбыт наһаа хайҕаллаах. Онон улахан махтал киниэхэ. Оттон биһиги аймахтар буолан холобур биһи ийэбит кэпсиир этэ буоллаҕа дии. Бу Барпалымыай оҕолоро бу манныктар-манныктар икки уол, түөрт кыыс буолан тэнийэн олорбуттара диэн онто истибит истэрин истэҕин, хороҕун умнаҕын, сороҕун өйдүүгүн, онто ити кинигэ хаалбыта суруллубут суруллубат буоллаа дии. Онон сүрдээх үчүгэй бу кэнэҕэски ыччакка, сиэннэргэ сүрдээх элбэх улахан бэлэх буолан буолан таҕыста диэххэ наада. Кинигэни уола хомойуох иһин биһиги бу Светаттан ылыахтаахпытын ыла иликпит пандемия буолан. Онон буоллаҕына балтыбынаан хас мы күнү быһа манна куоратынан тыанан үчүгэй баайытык олох били громкая читка диэн бар булааччыбат да. Оннук киэһэлэр оҥордубут. Онон хата үчүгэй бэтэрээһиннэр буолан аастар биһиги икки дьиэ кэргэҥҥэ Тула олороммут, аймахтарбыт туһунан сиһилии кэпсэттибит, ырытыстыбыт, билбэтэхпитин биллибит, истибэтэхпитин иһиттибит. Онон наһаа үчүгэй түгэннэр бэлэхтээбиккитигэр эмиэ улахан махтал диэххэ наада. Хим бииритэ аймаҕы түмүү, биир сиргэ аҕалыы буолар буоллаҕа дии. Онон бу убай уруккуттан оттон суруналыыс киһи быһыытынан тыла-өһө мааныта, уустаан-ураннаан саҥарара, суруйара, Ити барыта киһи барыта бэлиэтиир суоллар. Ол гынан бүгүн мин биир этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни ааҕа олорон хайдах эрэ бурдук саныыгын. Чэйдии олорон боростуой тылларынан утарыта олорон эрэ кэпсэтэр курдук истииллээхтик куруллубут. Мин онтуотун наһаа сөбүлээтим, хайҕаатым. Уонна хайда эрэ саҥарбыт саҥалара хайда эрэ эйиэхэ кэпсээбит кэпсээнэ хараххар киинэ дуу чүчүөй баа хайдар маннык өйдөбүл хаалар эбит. Кини суруйбут дьонноро барытын билэр дьоннор буоллахтара дии. Хайдара иннигэр маннык мичээрдээн кэлэллэр, тыыннаахтыы мөссүөннэри көстөн кэлэр, хайдара ахтылҕан баҕайы кууһар эбит. Оннук иэйии киирэр эбит. Сөп. Онон буоллаҕына Тынаһа үөрдүү биһиги уонна буоллаҕына кинигэбитин ыллахпытына өссө олох хас биирдии илииһин барытын арыйа сатан ааҕыахпыт, көрүөхпүт, оҕолорго көрдөрүөхпүт, сиэннэргэ кэпсиэхпит турдаҕа диэникитин. Онтон ити көрсүһүү буолла. биир сиргэ суолга аҕалбытыгар, маннык күнү бэлэхтээбитигэр, холобур убайбытыгар Нариман Петровичка уонна буолла кини от үлэтин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ билигэ таһаарбыт сиэнигэр Максим Борисовичка, кини дьиэ кэргэннэригэр, балтыларбытыгар Айтаҕа, Светланаҕа улахан махтал. Сибиилэр сүбэлэр сыллара бу кинигэ тахсыытыгар улахан оруоллаах буолуохтаах буолуо. Сөп. Уонна инникитин даҕаны аймахтар бу курдук тутуһан бары бииргэ сылдьыаххайын диэн түмүктүүбүн. Чэ, үчүгэй бай. Маннык түөтэрэ киһини көрөн олоробун. Дьиҥинэн барыгытын көтөхтүн наһаа баҕарбытым, уонна хайдах эргитэн аҕаларын билбэтим. Хайдах гыннахпына барыгытын көрөбүн. Участники диэни батта. Участники диэни баттааппар сурук эрэ тахсыбыт. Махтал. Наһаа үчүгэй кэпсэтии буола турар, онтон өссө кэпсэтиэххэйин, ырытыһыаххайын, санаата тастаһыаххайын. Аха. Кэнэҕэскитин да маннык үчүгэй түгэннэр өссө даҕаны элбии, үксүү турдунар. Аха, барыгытыгар дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну, санаабыкка бата салаллан истиин, толкуйдаабыкка бата тобуллан истиин, сарсыҥҥыгыт саргылаах буоллун, кэнэҕэскигит кэскиллээх буоллун диэн бу кылгас этиибин түмүктүүбүн. Сөп, махтанабыт. Чахчы даҕаны бу аймах дьоно чугас чугастыы дьоно түмэр, батта төрүччүнү үөрэтэргэ, иҥиннииргэ олук уурар, сүрдээх үчүгэй, интэриэһинэй айымньы түмүллэн, сыыс-буор буолан, сүтэн-симэлийэн хаалбакка таххыбыта эһиэхэ олус үөрүүлээх буолуохтаах. Уоннаттан билигин тылы биэрэбит улууспут бэтэрээннэрин сүбэтин председателигэр Попова Маргарита Арисовнаҕа. Аймахтар оттон сыыйа өссө этиэххит, кэтэһиҥ, истиэххит. Биир өттүнэн эмиэ аймах буолабын, Арахлеевтарга, Макаровтарынан чиэрэс, оннуттан Голиков Нариман Петрович мин билэрбинэн Таатта улууһугар бу журналистарга аналлаах иккис улахан кинигэ дии саныыбын. Бу иннинэ ким Дмитрий Дмитриевич Собакин туһунан эмиэ кыргыттара үчүгэй кинигэ таһааран тураллар, эмиэ буолбаҕа хадьааннаах уонна хомуйалаатым тыараһаҕа сыһыаннаах буолла дии. Оннуттан бу иккис улахан кинигэ бу Нариман Петровичка таҕыста. Оччотооҕу советскай партийнай кэм хаҕана советскай партийнай стилинэн хаһыат эмиэ салаллан олорбута, партиянан салаллан олорбута, иннинэн ыстатыйалар иҥин үксүлэрэ сакааһынан иҥин оҥоһуллаллар этэ уонна хаһыакка туох баар эйгэни барытын хабан ыстатыйалар таххаллар буолаллар этэ. Ону хайаан даҕаны хас биирдии журналист суругун барытын хас биирдии аҕалбыт киһи общественнай да корреспондент буоллун, олор суруктарын барытын ити редактор көрөн, редакциялаан, киллэрэн, таһааран, бу үчүгэй, бу мөлтөх, өссө эбин диэн хайаан даҕаны хорудахтаах уонна тыа хаһаайыстыбатын туһунан хайаан да сырдатыы баар буолуохтаах диэн дьэ итинник таххар этэ уонна оттон биир өрүтүнэн хаһыакка фельетоннар таххаллар этэ холобура олохпут мөлтөх өттүн ол фельетонунан көрдөрөннөр холобура ол өттүттэн хайа хоппуоска хайа өттүгэр мөлтөөбүт буоллахтана хайа отделение мөлтөөбүт буоллахтана холобура оннуктар тахханнар тардыныылар эҥин баар буолаллар этэ ол иһин Нариман Петрович оттон оччоттон бэчээт баччааҥҥа дылы бэчээт үһүс былаас буолар. Холобура хаһан даҕаны бэчээт суох буолбат. Бэчээт этэргэ дылы партия бастакы баар буолуоҕуттан баар. Ол иһин туох баар олохпут барыта партиянан онно ол хаһыатынан сырдатыллар этэ буоллаа дии. Ол иһин Нариман Петровичтааҕы биһи били улахан мунньахтарга иҥин кэллэхтэринэ Таатта хоппуос үлэлии дьамы көрөр этибит. Оннуттан манна улуус киинигэр мунньахтарга киирдэхпитинэ көрөр этибит. Ону Кини үрдээх бурдук көрдөххүнэ чуумпу гынан барар иһин тиэхэлээх, бэтиэхэлээх уонна дьоҥҥо сыһыана хайдары холку, киэҥ, ону мааны баҕайы көрүҥнээх киһи этэ. Мин оннук курдук өйдүүбүн. Оннуттан биһи көлүөнэттэн киниэхэ үөрэнэн Петров Кеша таххан испитэ. Уонна эдэр баайы сааһыгар оттон суорума суолламмыта. Олох фотокорреспондент этэ, кини батыһа сылдьар уонна бэйэтэ эмиэ суруйар этэ. Онуттан биһи хаһыаппыт историята киэҥ уонна оттон маннык кинигэ суруллан хааллаҕына ити кинигэҕэ олох ымсыырдым. Мин Таатта кыраайы үөрэтэр биир музей үлэһитэ буолан тураммын ити Максим Борисовичтан көрдөһөбүн, хайаан даҕаны суруктаан-бичиктээн Таатта кыраайы үөрэтэр музейыгар диэн кинигэҕиттэн хааллар диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын библиотекаҕа. Бу маннык кинигэлэр таххаллара сэдэх уонна хайаан даҕаны уһуннук барар сирдэргэ, түмэллэргэ, библиотекаларга хайаан да баар буолуон наада дии саныыбын. Холобура, библиотека суох түбэлтэтигэр манна түмэлгэ кэлэн көрөллөр. Ону элбэх биһи кинигэлэрбит холобура арааһынай кинигэлэр бааллар, хороҕор бүтэн хаалаллар. Ол иһин оттон бу Нариман Петрович бэйэтэ даҕаны наһаа сайдыылаах, мин ити ханна эрэ автобиографиятын аһаран ааҕан ааспытым. Уонна иһин бэйэтэ оҕо сааһыттан ыарахан баай олохтоох буолан баран бу наһаа үчүгэй санаалаахтык улааппыт киһи диэн. Онно да кэнники ити Макаровтары кытта аймахтыы буолан аҕыйах бырааһынньыктарга иһин көрсөн хаалбыппыт. Оччолорго Ада Федотовна Рахлеева баар эрдэҕинэ. Онуттан Нариман Петрович бу үлэтэ үйэтийбитэ Уонна бу именно журналистика үлэтэ үйэтийбитэ бу Таатта улууһугар биһи биир хаамай улахан кыайыыбыт буолар. Онон Максим Борисовичка олох просто улахан махтал. Маннык ааттаах-суоллаах дьоннорбутун үйэтитэн хаалларбыт ол эһиги ытык иэскит дии саныыбын. Онтукайгытын чиэстээхтик толорбуккут. Үтүлүгэрдээх халыҥ икки туомнаах кинигэ диэн иккиэн холбоон барыта 900-тэн тахха страницалаах буолла дии. Тыһыынча страницалаах буолла. Биирдэрэ 300-тэн тахха, биирдэрэ 500-тэн тахха диэтигитти. Ол иһин адьахай улахан монументальнай үлэ буолбут диэммин сыаналаатым. Ону итинник кинигэлэр өссө даҕаны тахха турдулар. Биһиттэн Таатталар кинигэни ырыта үөрэхтээхпин, мин хомойуох иһин кинигэни харахпар көрбөтөҕүм. Ити билигин эһиги кэпсээҥҥититтэн, холобура ити Чөркөөх үс томнаах кинигэтигэр эмиэ былыргы кырдьаҕастартан сирдэрин-уоттарын хуруйан хаалларбыттарыттан силтааннар билигин наһаа үчүгэй дойдуларыгар ытык Чөркөөх иһигэр бэйэтигэр электроннай карта оҥордулар. Землеустроитель картатын кытары холобура эн ханна да тиийдэххинэ ол картаны Google-тан таһааран бараҥҥын муннаххына даҕаны суолгар бутулуннаххына даҕаны баттаатаххына хас эмэ сыллаахтан быһа туруулаһабыт нэһилиэк картатын оҥоруу диэн. Ол ити үлэ ситэритин оҥоһуллан бу ити сүөбээйти киирбити барытын туһаҕа таһааран ону барытын киллэрэн картаҕа киллэрдэххитинэ оттон өссө биир улахан үлэ оҥоһуллуо этэ. Онуттан итинник кинигэлэртэн дойдубут историята, биһиги олохпут ханнык кэмҥэ хайдах олорон ааспыта барыта көстөр. Биһи сэбиэскэй кэми барытын улугуруу дииллэр даҕаны коммунизмҥа олорон ааһан хаалбыппыт быһыылаах. Оччолорго бары босхо үөрэнэр этибит, босхо айанныыр этибит, ханна баҕарар барарбытынан. Оттон чэпчэтиилээх оччолорго даҕаны путевкалар бааллар этэ, холобура, этэргэ дылы хотонтон Москва чугас диэн бастыҥ үлэлээх үлэһиттэр бэрт түргэнник Москваҕа БДНХ-ҕа тиийэллэр этэ. Ол курдук, холобура, билигин үлэһит киһи бочуоттанар кэмэ ыарахан уонна оттон элбэх үлэнэн сыралан ылыллар буоллаа дии. Ол иһин билиҥҥи олохпутун кытта тэҥэлээн көрдөхпүтүнэ кырдьык урут наһаа үчүгэй олоххо ааспыппыт киинэ киинэ көстөрүн курдук көрөн аһарыахпытын сөп эбит диэн. Ону кинигэни аахтаххына оннук турукка киирэрим буолуо ити кэпсээҥҥититтэн иһиттэххэ. Онно ити ким Любовь Святославовна наһаа үчүгэйдик эттэ. Холобура ол чээйдии олорор курдук. Оннук истиилинэн суруллубута киһи олох биир тынынан ааҕар. Үчүгэй кинигэни онон өссө даҕаны маннык кинигэлэр тахха турдулар. Хаамай үчүгэй кэннибитигэр хаалларарбыт кэнчээри ыччаппытыгар биһи кинигэбит буолар. Кинигэ таҕыстаҕына туох барыта үйэтигэр, нэһилиэк үйэтигэр, ол иһигэр баар дьоннор уонна төһөнөн бытарыйан кинигэ таххар даҕаны оччонон элбэх киһи киирэр. Холобура, былырыын колхозтар, ити колхозтарынан билигин кинигэлэр Онно атын үлэҕэ кыттыбыттар киирбэккэ хаалаллар, ол иһин холобура итинниккэ эмиэ нэһилиэктэринэн колхозтар кинигэлэрэ таххыыта, түөлбэнэн кинигэ таххыыта. Быйыл бу Ытык Күөлгэ уулуссанан кинигэлэр таххан эрэллэр. Ол кинигэлэри аахтаххына, эн бэйэн оҕо сааһын кытта тэҥнээх буолан ити Любовь Святославовна эппитин курдук ол уулуссаҕар тиийэҥҥин буорга буккулла сылдьаргын санаан кэлэҕин. Оннук үчүгэй кинигэлэр таххан эрэллэр. Ол иһин кинигэ төһөнөн бытарыйан таххар даҕаны элбэх киһи ахтыллар уонна элбэх киһи олоҕо үйэтийэр. Онуттан бу кинигэ олох монументальнай кинигэ буолбут, икки туомнаах диэн улахан. Ол иһин дьэ Максим Борисовичка олохтуох баар инники үлэҕэр өссө ситиһиилэри, өссө даҕаны маннык үчүгэй кинигэни суруйа сырыт, көрдөххө эдэр баҕайы киһи эбиккин. Оннуттан манныкка ылсыбытын наһаа үчүгэй. Аны этин атын эйгэлээх, холобура тутуу эйгэлээх киһи син биир геныгар, хааныгар баар буолан суруйар буоллаа дии. Ол аата кинилэр хааннарыгар баар эбит маннык суруйуу диэн. Эмиэ биир удьуор утум таххан кэлэр ити. Ол иһин бу кинигэ ис хоһооно өссө да дириҥ, өссө да үөрэтиллэрэ буолуо. Билигин хаҕаланыыта эрэ буолла, хаҥа презентациябыт эрэ буолла. Онон туох баар бүгүҥҥү кыттааччыларга барыгытыгар ситиһиини уонна доруобуйаны баҕарабын. Саамай главное доруобуйа баар буолла олох баар. Онуттан бары доруобай буолун. Онуттан Максим Борисовичтан көрдөһөбүн. Кыраайы үөрэтэр музейга диэн анаан хааллар диэммит. Баһаалыста. Баһыыбалар. Эпче Маргарита Алисовна махтанабыт. Билигин тылы биэрэбит Тааттатааҕы үөрэх управлениетын аатыттан Мира Николаевна Луковцеваҕа. Үтүө күнүнэн кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара Сүрдээх үчүгэй биһирэбил буола турарынан эһигини итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу саамай биһирэбиллээҕэ баар бу адьас удьуору утумнаан бэйэтэ кэнэҕэски ыччата бу Анна Николаевна Ильина уонна Нариман Петрович Голиков удьуордара сиэннэрэ бу эһэтин туһунан, кини үлэтин-хамнаһын туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна бэйэтин бу кэлэр күнүлэргэ хаалларар гына кини үлэтин туһунан дьэттэн бу бэйэтин эһэтин тылынан суруйбут кинигэтэ буолар. Ото кинигэ баар буоллаҕа дии, хаамар бараммат баай уонна үйэттэн үйэҕэ, көлүнэттэн көлүнэҕэ бэриллэ турар биһиги туох баар бу нематериальнай сыаннаспыт буоллаҕа дии. Онон бу эдэр киһи вот ити инники эппиттэргэ холбоһон этэбин, удьуоругар баар буолан суруйар талааннаах буолан уонна бу үрдээх үчүгэй интеллигентнэй дьиэ кэргэҥҥэ бу эһэтин эбэтин тапталыгар, дьонун-сэргэтин ортотугар адьас тапталга улаатан бигэнэн уонна бу уран тылга буоллаҕа дии барытыгар бигэнэн бу кини бэйэтин ытыктабылын бэлиэтин дьоннорун үйэтитэн кинигэ суруйан хаалларбыта эдэр киһиэхэ сүрдээх хайҕаллаах эрэ суол. Онон бу Максим Борисович кинигэтин бу эдэр ыччат ааҕыы тэтиэммит биһиги оттон үрдээх туохтаахпыт, эрэл санаалаахпыт. Бу кинигэни оттон биһиги пока Баран хаалар дии. Ситим интернеппит иһиллэр да? Иһиллэр аа. Кэллэ. Аа, сөп. Онон оттон бу кинигэни өссө даҕаны көрөн биһиги тутан-хабан, ааҕан көрүөхпүт диэммит эрэнэбит уонна оттон ситиһиилэри баҕарабыт бу кэскиллээх үлэнэн дьарыктаммыт эдэр көлүөнэ ыччаттарга. Онон барытыгар барҕа махтал буоллун, доруобай буолун. Махтанабыт. Биһиэхэ бүгүн манна ыалдьытты кэпсэтиибитигэр ыалдьытты кэлэн олорор. Максим Борисович манна лицейга, оччотооҕуга гимназия эбитэ буолуо, үөрэппит учуутала, билигин Дьокуускай куоракка үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт үлэһитэ Матаннанова Анна Николаевна. Анна Николаевна, бара дии. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, Тааттам олохтоохторо. Хибээспит Ол да буоллар ити тугу эрэ истэн аһардым, араһ звук баран хаалла, онон былаана иһиллэр дуо саҥам? Иһиллэр. Аһаа, эһиэнэ быста-быста Иһиллэр кэлэр аны. миэхэ. Аһа, дорооболорун эссе төгүл. Бүгүҥҥү үөрүүлээх кинигэ сүрэхтэниитигэр ыҥырбыкытыттан долгуйан туран, үөрэн туран махталбын тириэрдэбин. Миэхэ Лидия Петровна бу аҕыйах күннээҕи тэрийбитэ уонна маннык кинигэ бу тахсан диэ сүрэхтэниитэ буолар диэбитигэр мин соһуччу үөрбүтүм диэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ мин үөрэппит оҕом Максим буолар буоллаа дии. Максим Максим эрэ буолбатах, Максим бииргэ төрөөбүттэрин Аняны, Нариманы үһүөннэрин үөрэппитим диэххэ сөп. Уонна кини төрөппүттэрин үчүгэйдик билэбин. Мин Нариман Петрович мииттэн хаастаах буолла, кини оҕолорун үчүгэйдик билэбин. Бииргэ улааппытым диэххэ сөп. Айталина Наримановналыын бииргэ художественнай оскуолаҕа үөрэммиппит. Ону билигин санаатахпына буоллаҕына, Айта наһаа элбэхтэ наар уолбатын кэпсиир этэ. Уруһуйдуулара. Уонна дьэ ол кини отонун, дьэдьэнин, ол алаастарын иһин дьэ. Араастаан кэпсиир, көрдөрөр, тугу эрэ чэ араас онну уолбаҕа каникулга сылдьан буолбут случайдарыгын наар кэпсиир этэ. Ону мин санаабар тыы бу уолба диэн туох кэрэ сир баарый диэн муодархыы саныыр этим, уонна һөҕө саныыр этим. Тоҕо диэтэххэ, Айта хайдах оннук киһини киһини долгутар гына хайдах иэйиилээх баайдык кэпсиир этэ. Онтон кэнники онтуката ол оҕолоргор эмиэ чэ ииттэҕэ дии ол иһин була Максим оскуолаҕа үөрэнэ диэн дьигинэн бу диэн эттэххэ кини хаамай убаастыыр математика предмета буолар этэ. Онон буоллааны мин вдруг дьэ бу кинигэ тахсарыгар ол эһэтин матырыйаалларын түмпүт, эссе оцифровкалаан чэти кинигэ оҥорон таһаарбытыттан наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, кини улаатан истэҕин аайы, сайдан истэҕин аайы итинник араас эйгэҕэ бэйэтин сайыннаран истэҕэ дии. Онон иһин биир хааныгар баара буолуо биллэн турар. Нариман Петрович уонна кини кэргэнэ Анна Николаевна оҕолоро инчэ иһин биир бэрилиннэҕэ дии. Онон буоллаҕына эссе даҕаны сайдан иһиэ диэн эрэллээхпин уонна Максимҥа чэ эссе да улахан ситиһиилэри уонна иһигэр иһин биир туора баар буолар. Ити боростуойдук эттэххэ да кыдьыгырар диэххэ сөп буолар аа. Иһин биир онтугата таххан иһэрэ буолуо уонна эссе даҕаны сайдан иһиэҕэ диэн чэ эрэнэ саныыбын. Тугуну уопсайынан Максим ити оҥорон таһаарбыт үлэтэ ынырык туох үлэ буллаҕа дии кропотливай уонна боростуойдук эттэххэ үрэҕэ уох киһиэхэ үлэлиир сатаабат киһиэхэ кыаллыбат үлэ буолар буоллаа дии ити тыһыынчанан страницалаах кинигини оҥорон таһаарыам диэтэххэ. Онон мин санаабар ити төрөппүттэрин ииппит түмүгэ буолуо бэйэтин характера уонна чэ целеустремленноһа диэххэ сөп нууччалыы. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги уолбаларга эрэ буолбатах, уопсайынан оройуон олохтоохторугар барыларыгар улахан суолталаах кинигэ буолара буолуо историятыгар, оҕону иитэргэ туһаныахха сөп. Мин хомойуох иһин ити кинигэни илиибэр тутан көрбөтөҕүм уонна Лидия Петровна ыыппыт хаартыскатынан эрэ сити киирии тылын көрбүтүм уонна ити обложкатын көрөбүн эмиэ туох баайы элбэхтэ көрбүт ити тугум панорамам диэххэ сөп. Биһиги дьоммут аттыгар турар ити эһэтин дьиэтэ, онон була мин элбэхтэ көрбүтүм, онно сылдьыбытым. Вот, уонна биһиги улууспут сайдыытыгар оҕолору иитэргэ ити итиччэ үлүгэр элбэх материаллаах кинигэ эссе да туһалаах буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Төрөппүттэр, учууталлар уонна вообще общественность инньэ баар итиччэ улахан объемнаах матырыйаалы араастык туһаныахтарын сөп. Уруокка эрэ буолбатах буоллаҕа диэбит да. Онон буоллаҕына ити кинигэни элбэхтик тарҕаттахха уонна мин санаабар маарын эппиттэрин курдук электроннай варианын эбиһээтинэ киллэриэххэ наада уонна дьоннор оччо бары доступтаах буоллахтарына дьэ туһата элбиэтэ буоллаҕа дии. Онон баҕарыам этэ эссе туох диэххэ сөбүй кинигэ туһатын туһалаах буоллун диэн бары саба түһэн бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн дьоҥҥо барыларыгар доступнай оҥордоххо наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Онон бу бүгүҥҥү событиенан өссө төгүл баргытын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баргытыгар дьолуһоргуну, ситиһиилэри уонна үөрэппит оҕолор Максим молодец, молодец, өссө да үрдүк ситиһиилэри. Истибиккит иһин махтал. Көрсүөххэ дылы. Эбэ Анна Николаевна махтанабыт. Чахчы даҕаны бу үөрэппит учууталга оҕо ситиһиитэ кини учуутал бэйэтин эмиэ ситиһиитин курдук буолар. Эп уоннаттан билигин тылы биэрэбит. Таатта улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын социальнай өттүгэр солбуйааччытыгар Алена Гаврильевна Гуляеваҕа. Үтүө күнүнэн олохтоохторо, киин библиотека үлэһиттэрэ, Дьэҥкир алып айар түмсүү Кинигэ «Эргиллэн кэллим мин алтан оттордоох алааспар» диэн кинигэ күн сирин көрбүт Кинигэҕэ кинигэ таһаарыыта биллэрин курдук Наһаа элбэх үлэттэн, сыраттан, үгүс киһи киһини эккирэтиһэн, материал хомуйан, ыстатыйа, ахтыы хомуйан үлэттэн тахсарын бары өйдүүбүт уонна бу инники ыччакка, инники өттүгэр үйэтитиигэ уопсайынан хаамый туһалаах биһиги иннибититтэн хаалар биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит тустарынан бэйэбит оҕолорбутун сиэннэрбитигэр хаалларарбыт диэн бу маннык кинигэ буолар. Бэппин эрээри бу эдэр киһиэхэ наһаа улахан үлэ буолбут. Онтон эһэтин Нариман Петровиһы мин эмиэ истэн билэр этим. Оттон биһи бары кинини Коммунист хаһыат редактора диэн билэбит. Урукку өттүгэр биһиги сэбиэскэй оҕолор оттон Коммунист хаһыаты хайаан да ааҕыахтаах, кини хаамыытын кэтиэхтээх буолан отон буолан буолуо да вообще оннук ирдэнэр этэ. Ол иһин аҕар Нариман Петрович наар кини аата харахпар билигин даҕаны Коммунист хаһыакка Коммунист хаһыат буола да редактор диэҥҥэ оттон биһи кэмҥэ Нариман Петрович буолан кини аата көстөр сөп. Онон биһи улууспутугар кини суруналыыс быһыытынан элбэх үлэни ыыппытын дьоннор бу дьон-сэргэ билэр. Онутан бу кинигэ кинигэ уопсайынан туох сыаллаах инники дьоҥҥо били инники эппит дьоннор курдук күүс-көмө буоларга, туһанарга материал диэн хомуллан тахар сыаллаах, соруктаах. Ону толору сиппитэ буолуо диэн эрэнэбин. Мин хомойуох иһин эмиэ ити кинигэни илиибэр тута иликпин. Ол гынан баран, Ботон Риман Петрович туһунан буоллаҕына, олох чаҕылхай кинигэ булуохтаах диэн эрэнэбин. Уон оттон бу эҕэрдэ сурукпун ааҕан баран туттарарбын көҥүллээн. Ытыктабыллаах Максим Борисович, эйигин Россия суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, тыыл ветерана, Өр сылларга «Коммунист» хаһыакка сүрүн редакторынан үлэлээбит, элбэх матырыйаалы суруйан хаалларбыт суруналыыс Нариман Петрович Голиков биир дойдулаахтарын, араас кэмҥэ алтыспыт дьонун туһунан ахтыыларын, очеркаларын, ыстатыйаларын түмэн, бар дьон маассабай ааҕыытыгар бэлэмнээн, кинигэ гынан кынаттаан таһаарбыккынан Таатта улууһун дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиибит. Нариман Петрович Голиков Таатта улууһун социально-экономическай сайдыытыгар үгүс үтүмэн кылааттаах үтүө киһибит буолар. Олоҕун устатын тухары улууһум туһа диэн үлэ бөҕөтүн үлэлээбит, сытыы бөрүөлээх суруналыыс, сатабыллаах салайааччы быһыытынан дьон-сэргэ ытыктыы ахтар. Нариман Петрович олорон ааспыт чаҕылхай олоҕо кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолар. Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Бу маны тиксэриэхпит биһиги киин библиотекаларга тиксэриэхпит, онтон кинилэр эһиэхэ тиксэриэхтэрэ. Уонна оттон бу үйэлээҕи үлэлэтиигэ, үйэтитиигэ үлэлэһэ сылдьар бука бары дьоҥҥо ис сүрэхтэн өссө төгүл махтанан туран барыгытыгар уһун үчүгэй дьоллоох олоҕу уонна өссө ситиһиилээх үлэни айыҥ, тутуҥ, өссө үйэтитиигэ бу курдук туоххутун ыһыктыбакка ыһыктыбакка бу курдук салгыы өссө элбэҕи айа-тута сылдьаргытыгар баҕарабын. Сөп. Махтанабыт Алена Гаврильевнаҕа. Уонна былаанаттан бу кинигэттэн биһиги ити эппиттэрин курдук уолба эрэ буолбакка, Таатта улууһа, саха киһитэ барыта туһанара олус элбэх. Элбэххэ иитэр, үөрэтэр күүстээх. Биири бэлиэтиэҕи баҕарыллар, биһиги билигин бу саҥардыы эбээ буолан сиэннэргэ тугу эрэ биэрэ сатыы сылдьар дьоннорго наһаа элбэҕи үөрэтэр эбит дии саныыбыт. Холобурун кини эбэтин туһунан наһаа истиҥник суруйар, эбэтэ кинини туохха үөрэппитин, такайбытын, онон-манан бэлиэтээн аһарар. Онон биһиги эмиэ эдэр эбэлэр үөрэнэрбит элбэх диэхпитин наада. Ээ, буонуттан бу Максим Борисович эбээтин туһунан наһаа үчүгэй эмиэ аҕыйах сыллааҕыта кинигэ оҥорон таһаарбыта. Биһи билэбит, бу Анна Николаевнаны кытары элбэхтик алтыспыппыт, кинини хайдах эрэ учуутал быһыытынан, методист быһыытынан наһаа үчүгэй сыаналыыбыт. Онон бүгүн хайаан даҕаны Анна Николаевнаны ахтан ааһарбыт наадалаах диэн тураммыт, тылы биэрэбин Уолба оскуолатын учууталыгар, алын кылаас учууталыгар, аймаҕыгар Рахлеева Саргылана Петровнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү, истиҥ, иһирэх баҕайы тэрээһин, кэпсэтии бары кыттааччыларыгар. Мин бу кинигэни ааҕан бараммын, Нариман Петрович саамай чугас киһитин, олоҕун аргыһын Анна Николаевнаҕа анаабыт суруйууларын наһаа астынным. Сөп. Дьэ, ол курдук кини бу хайдахтаах курдук улахан тапталынан ыал буолбуттарын, наһаа үчүгэйдик аҕыйах да тылынан буоллун бу кылгас тэттик суруйууларыгар уонна оттон хоһооннордоох эбит, онтукатын көрөн ааҕан наһаа астынным уонна үөрдүм. Холобура бу курдук этэр. Бу олорон санаатахха, саамай күндү, саамай чугас киһим маама эбит. Мин дьолум кинини, мин дьолум кинини кытта бииргэ олоҕу олордум. Үчүгэй да этэ, иккиэн көрсөн олорор. Дьиэбит икки этээстээх, биһиги үөһэ баарбыт, соҕуруу түннүгэ аһыллар, киэһэ ый тахсан сырдатар, уолбут Аарик хоско утуйар, биһиги олоробут, ардыгар киинэ көрөн кэлэрбит, үчүгэй, сылаас да күннэр-дьыллар ааспыттар эбит диэн ити курдук наһаа үчүгэйдик ахтан суруйар, өссө хоһооннордоох, онтон эмиэ аҕыйах строканы ааҕыахпын баҕарабын. Эрэйбин, үлэбин чэпчэтэр, буурҕалаах түүннэрбэр дууһабын, утуйбат ыарыынан туймаардар, доҕорбор, ааныспар аныыбын. Билбэтим эн тугу саныыргын, сүрэхтэн ананар тылларгын. Олоҕум суолугар көрсүбүт, көрсүһэр таптаабыт Ааныскам. Ити курдук суруйуулары ааҕан баран хайдах эрэ өссө киһи ити былыргы киинэлэри санаан ылар. Хайдах эрэ былыргы киинэлэргэ үчүгэй баайдык, истиҥ баайдык таптаһар, көрсүһэр түгэннэр баар буолааччылар. Ол киинэ курдук дьэ бу Анна Николаевнаны кытта Нариман Петрович эдэр эрдээҥҥилэрэ хайдах эрэ үчүгэй баайдык, истиҥ баайдык көстөн ааһаллар эбит диэммин наһаа чугас баҕайы уопсайынан сөп. Мин Анна Николаевнаны буллаҕына мин наһаа чугастык билбит киһим. Ол курдук мин 1998 сыллаахха аан бастаан үөрэхпин бүтэрэн бу алын кылаас учууталын үөрэҕин бүтэрэн кэлбиппэр кини үөрэх управлениетыгар алын кылаастар учууталларын метод холбоһуктарын салайааччытынан үлэлиир этэ. Уонна дьэ кини олох үөрэ-көтө көрсүбүтэ, Уолбаҕа анаммыппар дьэ эмиэ наһаа үчүгдүк сүбэлээн-амалаан бу мин саамай биир чугас дойдум, кэргэним дойдута диэн эмиэ билиһиннэрэн, үчүгэй баайдык дьэ алҕаан атааран ыыппыта. Уонна былааныттан үлэлиир сылларбытыгар куруук көмө, күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэн дьэ элбэхтик алтыспыппыт. Кини өссө Уолба оскуолатыгар кураторынан үлэлиир этэ, ол иһин былаана дьэ төрүт сибээһин быспат, куруук кэлэ турар, элбэх мунньахтарга сылдьар, уруоктарга сылдьар уонна сүбэлиир-амалыыр этэ. Онтон Уолбаҕа сылдьаммын мин бу Рахлеевтар үлэлии сылдьан Рахлеевтар дьиэ кэргэҥҥэ кийиит буолбуппар букатын өссө үөрбүтэ. Сөп уонна дьэ бу биһиги кийииттэр кэккэлэригэр киирдин, бу дьэ маннык кийииттэр кытта билиһиннэрэбин диэн эмиэ наһаа үчүгэйдик дьэ олох наһаа үөрэ-көтө көрсөр, наһаа үчүгэйдик истиҥник кэпсэтэр этибит. Сөп кинини кытта Сөп. Бу үлэлиир сылларбытыгар былаана бу алын кылаас учууталларын метод холбоһуга саамай түмсүүлээх метод холбоһуктартан биирдэстэрэ этэ. Ол курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээн уруок бөҕөтүн ыытан, семинар бөҕөтүн ыытан, мунньах бөҕөтүн ыытан, дьэ Анна Николаевна наһаа үлэһит этэ олох. Оннуттан барыбытын олох билэр, биэс арбах курдук билэр уонна барыбытын олох туохтуур кыргыттарын, оҕолорун курдук көрөр истэр этэ, сүбэлиир-амалыыр этэ. Ол иһин наһаа чугастык саныыбын кинини. Сөп. Уоннаттан бу бары биир сиргэ киниттэр буоларбыт быһыытынан даҕаны бу туохтуур аймахтар, архлевтар аймахтары Наһаа үчүгэйдик саныыр этэ уонна куруук билиһиннэрэр этэ. Наһаа үчүгэй ынырык сир асчыта этэ Анна Николаевна Уолба сирин барытын билэр этэ уонна хайаан даҕаны дьэ Уолба сиригэр дьэдьэннии, отоннуу, сир астыы куруук онно тахсааччы, дьааччы ол артаан эмиэ көрсөөччүбүт. Сөп. Уоннаттан иистэнньэҥ этэ, уран уус уонна ол тугу иистэнэ турарын кэнники бу үлэлээн тохтоон баран бу сиэл оҥоһуктарынан эмиэ дьарыктаммыта, ну маны оҥоро сылдьабын, маны оҥоробун сылдьабын диэн телефонунан мин кэпсэтэн постоянно билсэр этибит. Сөп. Куоракка олоро киирэн баран, дии Светланаҕа олоро киирэн баран, дьэ, ыҥырар этэ куруук. Куоракка кэллэххитинэ миэхэ сылдьар буолуоҥ, бу Светланаҕа баарбын, Мерзлоткаҕа олоробут, бигэ аадырыһын биэрэр биэрэн, оттон постоянно ыҥырар этэ, ону биһи була то куоракка тыа сириттэн киирбит дьоннор оттон биир кэм наар дьыалабыт оттон ыксалынан сылдьааччыбыт инньэнэ кыайан ити сылдьыбакка хаалар этибит. Кэргэним Киэсэ уоппарынан үлэлиир этэ, ону биирдэммит да мал иттэҕинэ буллаҕына наһаа үөрэр этэ, ону дьэ просто киирэн чэйдээ чэйдээ диэн Киэсигэ эмиэ наар ыҥырар буолар этэ сөп. Аха, бу Нариман Петрович ахтыыларын материалларын туһунан кини Анна Николаевна биһиэхэ эмиэ кэпсиир этэ. Уу, дьэ наһаа да элбэх материал онно мунньуллан сытар диэн олох кэпсииртэ олох кыахтаах киһи маны барытын хомуйан, наардаан кинигэ оҥорбут киһи диэн төрүт наар этэр этэ уонна туох диир этэ. Бу кинигэҕэ элбэх дьон туһунан баар. Уонна элбэх сир-уот туһунан баар. Бу маны бу кинигэ буолан таҕыстаҕына история, история буолан дьоҥҥо норуокка хаалан хаалыа этэ диэн ити курдук баҕа санаатын этэрэ. Ону былаана бу баҕа санаатын бу сиэнэ биир саамай тапталлаах сиэнэ көрбүт оҕото Максим Борисович кини баҕа санаатын толорон бу кинигэ оҥорон таһаарбыта наһаа махталлаах уонна хайҕаллаах. Онон түгэнинэн туһанан бу эдэркээн киһиэхэ олох бу махталбытын тиэрдэбит, эбэтин баҕа санаатын толорбутунан уонна куруук бу курдук эдэр киһи сырдыгынан сыдьаайа сырыт, убаастанар киһи буол, дьон бу эбээн, эһээн дьоҥҥо убаастанарын курдук эн эмиэ курдук убаастанар, үчүгэй баайы киһи буола диэммит баҕа санаабытын этэбит сөп. Ити курдук, оннуттан бары доруобай буолун, дьоллоох буолун. Махтанабыт Саргылана Петровнаҕа. Ити кырдьык даҕаны билигин этэллэр ээ, Уолба элбэх даҕаны үчүгэй кийииттэрдээх силлэр. Биир оннук холобуру биһиэхэ Баанна Николаевна биэрбит буолуон сөп кийииттэргэ. Кини ол кэрэ кийиит буолан дии үөрэппит, такайбыт, элбэххэ уһуйбут кийиит буоллаҕа дии. Оннуттан биһи Нариман Петрович Таатта хаһыакка Коммунист хаһыакка өр кэмҥэ үлэлээн элбэх суолу-ииһи хаалларбыт уонна онно суруйбут айымньылара бу бүгүн кинигэ буолан таххыбыт таххыбыттартан наһаа үөрэбит уонна тылы биэрэбит Таатта хаһыат редакторыгар Анна Константиновна Посельскаяҕа. Так, иһиллэр да? Иһиллэр ааһа. Үтүө күнүнэн бука барыгытыгар. Бу бүгүн библиотекабытыгар үрдээх үчүгэй ис хоһоонноох эмиэ биир саҥа сонун сэртэрээһин буола турарыттан биир эмиэ Таатта олохтооҕо буолан тураммын үрдээҕин үөрэ олоробун. Тоойдоххо урут биһи библиотекаларбыт үксүн бэйэлэрэ кинигэни биһирэмниир буоллахтарына биир бастакынан диэхпин сөп эбитэ дуу, алхаһыырым эбитэ дуу, уолбалар бэйэлэрин чулуу дьоннорун чулуу дьонноруттан биирдэстэрин Нариман Петрович Голиков туһунан кинигэ биһирэммин саҕалыаххайын маннык иилээн-аҕалаан бэйэлэрэ тэрийбиттэрэ эмиэ сүрдээх олун диэн үөрэн олоробун. Онон бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Ити бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына Нариман Петрович Голиков сиэнэ Бөхтүөп Борис, Бөхтүөп Максим Борисович эдэр көлүөнэ оҕолорбутугар эмиэ биир бастакынан холобур буолла диэммин. Эһэ сиэн эһэтин туһунан кинигэ оҥороро диэн эмиэ биһи улууска бастакынан буолуон сөп диэммин эмиэ биһирээн олоробун. Максим бэйэтэ баар эбит. Максим эҕэрдэ, маладьыас, наһаа үөрдүм. Ээ, уонна дьэ салгыы эмиэ итирдик наар олоххо үчүгэйи көрөҥҥүн, дьоҥҥо үчүгэйи оҥорон итирдик олоххун салҕаан ис диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон Динар Иван Петрович Голиков туһунан эттилэр бу Таатта хаһыат редакциятыгар өр сыл үлэлээбитэ диэн. Кырдьык кини өр сыл үлэлээбитэ ол Мин биир бэйэбинэн сыһаран эттэхпинэ, мин Уус Алдаҥҥа Найахы оскуолатыгар түөрт сыл учууталлаан бараммын, так, хас сыллаахха, 82, 83 сиҥин сылларга манна кэлбиппэр оскуолаҕа үлэм миэстэтэ суох этэ. Ол иһин коммунист хаһыакка корректор миэстэтэ баар буолан, тыл үөрэхтээҕэ буоламмын онно кэлэн заявление биэрбиппэр Нариман Петрович миигин тутатына үлэҕэ ылбыта. Инньэ гынан хаһыат үлэһитэ буолан хаалбытым биир сыл устата. Онно сылдьаммын Нариман Петрович ол миэхэ Быкаевоҕа улаханнык болҕомтотун уурбатаҕа буолуо эрээри, биир суолга улахан алхаһы оҥороммун киниттэн сэмэлэнэн турардаахпын. Сүрдээх били кыра оҕо буоллаҕым дии, мин сүүрбэбиттэн эрэ таххабыт киһи толлобун уонна кини кабинетын аана куруук сабыылаах буолааччы. Туох да капитально оҥоһуллубут кожанан тардыллыбыт хайдах дуу дьахай кутталлаах аан арай. Онно дьэ миигин ыҥыран ылла Дьэ мин киирдим, ол киирбиппэр буоллаҕына миигин кытта кэпсэттэ уонна эн улахан алхаһы оҥорбуккун диэтэ. Наһаа куттанным, олох тугу айылаах улахан алхаһы оҥорбут буоллахпыный диэн. Онтукайым буоллаҕына ханнык эрэ улахан дуоһунастаах киһи аатын инициалларын билбэт буоллаҕым дии. Улуус республика салайааччыларын кыра киһи инньэ гынан онно алхаһы таһаараммын киниэхэ миһэ биэрбиттэр быһыылаах. Ол иһин ол миэхэ дьэ кини сэрэтии оҥордо. Онон хаһан даҕаны маннык алҕастары оҥорбот буол, үчүгэйдик болҕомтолоохтук көрөр буол диэтэ. Дьэ инньэ гынан кинилиин киниттэн мин сэмэлэнэн турардаахпын диибин. Онтон дьэ итирдик үлэлээбиппит. Уонна дьэ бу Кэлин хаһыакка үлэлии олороммун кини үлэлэрин көрөбүн, кини ыстатыйалара тахсаллар этэ, барытын мин корректуралаан син биир ааҕабын. Онтон кэлин сааһыран ийэм бараммын көрдөхпүнэ, Нариман Петрович саамай күүстээх өттө дьүһүйүүгэ дии санаан бэлиэтиэхпин баҕарабын. Айылҕаны дьүһүйүү уонна очеркаларга. Кини дьоннору дьоннор олохторун суруйарга тыла-өһө баайа, тылы наһаа толорутук биэрэрэ, дьоҥҥо тиийимтиэ гына суруйара, хайда эрэ киһи дууһатыгар дууһатынан киирэр диэн бэлиэтиибин уонна мин кинини билигин холобура очеркаҕа ким эрэ кини суолун батыһар эбитэ буоллар диэммин баҕалаахпын. Уонна бу билигин не общественнай корреспонденнарбыттан Татьяна Лексикуна холобура кини суолун хайа эрэ өттүнэн батыһар диэхпин баҕарталыыбын. Сөп. Онтон суруйбут темата киниэнэ олох араас. Араас темаҕа барытыгар суруйар, ол оннук уруккуттан ирдэнэр даҕаны уонна кини үлэлиир бириэмэтигэр цензура, партия, райком туох даҕаны кыраҕытык кэтииллэр хас тематын, хас матырыйаалын, хайдах бэчээттэнэн тахсыбытын, хас ол биир буква көппүтүн, көппөтөҕүн барытын кытаанах бэрэбиэркэ. Сөп, ол иһин буоллаҕына киниэхэ өссө улахан эппиэтинэстээх буолуохтаах. Сөп. Аны тематыгар эттэхпинэ, кини ити кэлин патриотизм тематыгар уонна улахан историческай темаларга эмиэ суруйбут, онно кэнники оҕус ыстатыйата репрессия тематыгар этэ. Тематыгар уолбаттан иҥин ити темаҕа, ити бириэмэҕэ дьон хайдах сыһыаннаах этэй диэҥҥэ дьоннор ааттарын киллэрэн туран суруйбут этэ. Ол суруйбута дьоннор ааттарын хайдах баарынан суруйбута биир өттүнэн сорох ааҕааччылар сөпкө суруйар диэн ылыммыттара инникитин көрөннөр онтон ол бириэмэҕэ истибит дьоннор сорохтор холобура эмиэ сөбүлээбэтэхтэрэ. Бу оҕо дьоннор оҕолордоохтор, иһиэннэрдээхтэр диэн. Һээп, ол оннук итинник суруйууну сорохтор балабыай соҕус суруйда диэх курдук сыаналаабыттар эмиэ бааллар этэ. Һээп, ол гынан баран Иван Петрович оччолорго бэйэтэ улахан уопуттаах киһи уонна олоҕу биир эрэ бириэмэтинэн көрбөт, бүөҥүнэн эрэ көрбөт киһи. Онон инникитин толкуйдаан кини суруйан хаалларбыта да иһин биир буол билигин ситэ сыаналамматаҕын иһин кэлин бэйэтэ ити история чахчыта буолан хаалыан эмиэ сөп курдук. Ону кини суруйбатаҕына ким суруйуой диэбит курдук эмиэ толкуй баар эбитэ буолуо дии саныыбын. Сөп, онон уһуннук киэҥник толкуйдаабыт буолуохтаах диэн. Сөп, аны туран буоллаҕына ити тылын баайын эттим, сахалыы олох үчүгэйдик суруйар этэ. Киһи билигин киниттэн үөрэниэн сөп, тылы тыл этии тутулугар тиийэ. Сөп, аны туран буоллаҕына кинини билигин мин Сорохтор холобура оччо билбэт даҕаны өрүттэриттэн баҕар этиэҕим дуу. Уопсайынан киһи олоҕо син биир барыта эриэ-дэхси буолбат. Түһүүлээх-тахсыылаах, сыыһалаах-халтылаах, араас дьон араас сыһыана. Онно тулуйар эрэ киһи тулуйар түгэннэрэ эмиэ баар буолуохтарын сөп. Толуйбат киһи эмиэ да иэдэйиэн сөптөөх түгэннэр эмиэ бааллар. Киһи хомойуох иһин билигин киһи сорох түгэҥҥэ киһи киһини харыстаабат төрүтэ эмиэ баар. Ону мин Таатта хаһыатыгар сүрүн редакторынан үлэлии киирэрбэр биирдэ киирэн бараммын үлэлии сырыттахпына Анна Николаевналыын көрсө түспүппүт. Нариман Петрович кэргэнинээн Онон Нариман Петрович кэргэнин кытта Анна Николаевналыын мин уруккуттан билэр буоллаҕым көрөн наһаа үчүгэйдик чугастык кэпсэппэтэрбин даҕаны үөрэҕирии систематыгар үлэлиир буоламмын Анна Николаевна хайдах үлэлиирин билэбин. Хайдахтаах курдук кыһамньылаах эппиэтинэстээх үлэһитин уонна үчүгэй киһитин билэр буоллаҕым дии. Ону буоллаҕына кинилиин дьэ кэпсэттибит, ол кэпсэппиппитигэр кини эппитэ уопсайынан Нариман Петрович наһаа хомойбута диэбитэ. Бу редактор үлэтиттэн кинини тохтоппуттарыгар диэн. Ол иһин буоллаҕына редакцияҕа ол кэнниттэн биирдэ киирэн көрө илик диэн. Уопсайынан наһаа хомолтолоох диэн эппитэ. Онно мин туоһулаһа барбатаҕым. Сөп. Онтон буллаҕына хайда эрэ дьоннук курдук ааһан хаалбыта. Онтон биирдэ Алампаны үөрэтэ сылдьаммын Булунтан төрүттээх Слепцова Татьяна Константиновна диэн Алампавет диэх хоһоп Алампаны сэҥээрэр киһини кытта куоракка көрсөн кэпсэтэн баран мин Тааттаҕа кинини ыҥырааччы буоллум. Тааттаҕа кэлэ сырыт диэн онно дьэ кэлэн манна күлэйдэтэ сылдьаммын кэпсэппиппитигэр кини Нариман Петрович үөрэнээччитэ эбит. Булуҥҥа күһүүргэ Нариман Петрович эдэр сылдьан учууталлаабыт кылааһын оҕото Татьяна Константиновна Слепцова диэн эбит. Ону мин наһаа үөрдүм уонна бу Нариман Петровиһы эрдэрэ үөрдүөххэ диэммин специально били даачатыгар дьиэтигэр илдьэ бардым. Ону наһаа соһуйда, тиийбиппитигэр наһаа соһуйда, ол гынан баран кыыһын үөрэппит оҕотун биллэ. Наһаа үөрдэ. Таһырдьа сайын этэ, наһаа үчүгэйдик көрсөн кэпсэттилэр. Дьэ ол курдук ааста, үчүгэй баҕайы буолла, онтон туран буоллаҕына мин кырдьаҕастар күннэригэр бээ урут үлэлээбит дьоннору ыҥырыахха диэммин толкуйдаатым. Уонна ол Нариман Петрович оччотугар баҕар кэлэн арыычча чэпчиэн аата диэммин Олох кинини специально булун Булуҥҥа үөрэппит оҕолорун Татьяна Константиновна нөҥүө булан, атын улуустарга иҥэн үлэлии сылдьар оҕолортон барыларын кытта иһилбээттээн наһаа үчүгэй подарок оҥоттордум. Ол подароктара биһиэхэ кэллэ редакцияҕа. Мин ыҥырдым. Кэлэрэ буолуо диэн аабытым, ол гынан баран иһин биир кэлбэтэҕэ. Ону ол Анна Николаевнаҕа туттарбытым. Ол подарогы наһаа үчүгэйдик, наһаа дьэс үөрбүт этэ оҕолоро. Кинини наһаа үчүгэйдик ханыыллар эбит этэ учууталларын. Били кини онно үлэлээбит кэмигэр Ойунскайы Ойунскай туһунан кини айымньылара иһин биир даҕаны оччолорго бобуулаах, хаайыылаах оҕус эбиттэр ол тема ол бириэмэҕэ. Ону кини наһаа аһаҕастык адьас ис дууһатыттан адьас иэйэн-куойан туран наһаа үчүгэйдик кэпсиир эбитэ үһү. Онон буоллаҕына оҕолорго наһаа үтүө өйдөбүллэри хаалларбыт эбит. Сөп итигирдик, онтон туран буоллаҕына мин редакцияҕа бу суруналыыстар үлэлэрин үйэтитиигэ диэҥҥэ тохтоотохпуна араската бу кинигэ иккис кинигэ буолуох курдук. Бастакытынан буоллаҕына Анастасия Александровна Морхоева 5 сыл эмиэ сүрүн редакторын үлэлээн баран бүтэһик бүтэр сылыгар Сэргээн аах диэн кини наһаа үчүгэй рубрикалаах этэ. Биһиги биһиги бу улууспутуттан Тааттаттан төрүттээх үтүө дьоннорбут тустарынан наһаа үчүгэйдик суруйбут ыстатыйаларын хомуурунньугун таһаарбыппыт Сэргээн аах диэн. Ол бастакы этэ уонна бу иккис кинигэ буолла. Нариман Петрович ыстатыйалара, кини суруйуулара барыта түмүллэн тахсыбыттара. Уонна оттон туох барыта холобура ханнык даҕаны халайааччы кэллин мин саныахпар иһин биир тэрилтэҕэ үлэлээбит дьоннору куруук саныахтаах, үйэтитиэхтээх. Ол иһин буоллаҕына биһиги ити юбилейдарбытыгар иҥин куруук эмиэ ахтабыт, хаһан баҕарар тыл этэрбитигэр иһин биһиги тумус дьоннор, туттар дьоннорбутун куруук ааттаталыыбыт. Олор истэригэр Нариман Петрович Голиковы хайаан даҕаны ахтабыт. Уонна бу өссө төгүл бу үтүө күнүнэн сиэнин уонна кини төрөппүттэрин Нариман Петрович оҕолорун Светлана Наримановнаны, Айталина Наримановнаны эҕэрдэлиибин. Бу улахан үлэни оҥорбуккутунан, бүтэрбиккитинэн. Сөп, итинник этэн тураммын мин бу бүгүҥҥү күннээххэ редакцияҕа үлэлии сылдьар Нариман Петровиһы кытта тэҥҥэ үлэлээбит, биһиэхэ билигин корректорынан үлэлии сылдьар Аграфена Николаевна Неустроеваҕа тылы биэриэхпин баҕарабын. Онон кини билигин салгыаҕа. Махтал истибиккитигэр. Биһирэмин кыттыылаахтарыгар мин улаханнык тыл эппэтэх киһибин диэххэ. Ол иһин туоҕу бэйэм бу бачча эҕэрдэбин ааҕан баран туттарыам. Ол иннинэ Нариман Петровиһы кытта бииргэ үлэлээбит, кини миигин махталлаахпын диэн этиэхпин наада киниэхэ. Тоҕо диэтэххэ кини кэмигэр мин үлэҕэ киирбитим. Бастакы 1990 сыллаахха бастакы демократическай быыбарынан талыллан киирбитим. Кандидатуралар икки этибит. Биирэ үөрэнээччим, уол оҕо. Онон кыайыах да быһыылаах этэ, ону туох куоластааһынынан кыайаммын киирбитим. Ону сыыстарбатахтар быһыылаах билиҥҥэ диэри үлэлии сылдьабын диэн саныыбын. Уонна үлэбин сөбүлүүбүн чахчы. Туох Нариман Петровичтан элбэххэ үөрэннэҕим дии бииргэ үлэлээн. Хаһан тохтуор диэри бииргэ үлэлээбиппит, сүрдээх иллээхтик үлэлээбиппит. Ол саҕана типографияҕа хаһыат бэчээттэнэр этэ. Онон үксүн типографияҕа сылдьабын уонна миигиттэн туоҕу требуйдаабат этилэрэ. Свободнай соҕустук сылдьар этим. Оҕолордоох иин киһиэхэ наһаа удобнай курдук этэ. Инньэ гынан кэлэн хаһыаппын Нариман Петровичка хайаан да көрдөрөбүн. Кини илии баттаатаҕына биирдэ барар буоллаа дии. Онно сүрдээх уһун материаллары диэн хаалаан киллэрдэхпинэ түргэн баайытык көрө түһэн баран тохтуур отон правка көннөрүүтүн иин киллэрээр игин этэ. Инньэ гынан онно мин үөрэннэҕим дии билигин холобура холкутук бэйэм кыччатыахпын иин сөп материалы диэбит курдук техническэй өттүгэр да үөрэммитим. Уонна Оттон биирдэ эмэ ылбакка үчүгэй баайдык үлэлээбиппит диэн ахтабын. Уонна бу бэйэм эҕэрдэбин ааҕабын. Ытыктабыллаах эргиллэн кэллим мин алтан оттоох алааспар кинигэ биһирэмин бары кыттыылаахтара. Бастатан туран улуустааҕы Таатта хаһыат коллективын аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт. Иван Аргунов аатынан Ытык Күөл киин библиотекатыгар, Уолба нэһилиэгин дьаһалтатыгар Дьэҥкир алып айар түмсүүгэ бу биһирэми тэрийэн ыыппыттарыгар. Бүгүн уһуннук биһиги хаһыаппытыгар оччотооҕу коммунист хаһыакка редактордаабыт Нариман Петрович Голиков сырдык дууһатын иннигэр ытык иэһин толорбут, төрөппүт сиэнигэр Максим Борисович Бехтюевка эһэтин аатын үйэтитэн дьоһун кинигэни күн сиригэр көрдөрбүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Кэнники кэмҥэ биһиги көлүөнэ солбуйар көлүөнэҕэ, инники кэскиллэрбитигэр анаан дьон-сэргэ умнубат, биирдиилээн чаҕылхай личностарын, салайааччылар тустарынан республика, улуус, нэһилиэк историятыгар бэлиэ суоллары хаалларбыт ытык дьоммут олорон ааспыт олохторун туоһутун, өйдөбүнньүк кинигэлэри таһаарар буолбуттара хайҕаллаах суол. Оннук биир биллэр-көстөр суоллаах улуус сиэркилэтинэн аатырар хаһыакка таһаарыылаахтык үлэлээбит Нариман Петрович Голиков сэрии сылын оҕото буолан кыһалҕаны оҕо сааһыттан билэн улааппыт, үлэҕэ, олоххо үрдүк эппиэтинэһин халбаҥнаабат принципиальноһын туһунан киһи этэ да барбат. Дьиҥнээх сэбиэскэй кэм киһитэ баартыйа эрэллээх саллаата этэ. Отучча сыл хаһыакка үлэлээбит буолан улахан уопуттаах, киэҥ ыырдаах, ырааҕы анааран көрөр, дириҥ хорутуулаах, ылбаҕай тыллаах-өстөөх суруналыыс быһыытынан өйдөөн хаалбыппыт. Хаһыакка киириэн иннинэ Булуҥ, Өлөөн оройуоннарыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбит буолан, тылы билэринэн, таба туттарынан, тута хоһуйарынан атын суруналыыстартан чорбойоро, биһиэхэ үлэлээбиттэртэн диэн сөп. Уонна кини бу оройуоннарга үчүгэйдик үлэлээбитин туоһутунан холобура мин үлэлиир бириэмэбэр биир үөрэнээччитэ Миронова бу манна Ытык Күөлгэ олорор туох Бихаринаҕа үлэлээбит ахтыы суруйан таһаарбыта сүрдээх үчүгэйдик Нариман Петрович туһунан ол оскуолатааҕы сылларын санаан вот уонна туох быһата кини уран тыл маастара этэ редактордаабыт үлэлээбит сылларыгар хаһыаппыт тираһа лаппа үрдүү сылдьыбыта уонна саамай үрдүктүк сыаналаммыта Ол курдук, 1971 сыллаахха социалистическай куоталаһыыны сырдатыыга, бастыҥ опыты пропагандалааһыҥҥа ситиһиилэрин иһин СССР норуотун хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатын кыттыылааҕа буолбута. Ити коллектив бүттүүнүн ситиһиитэ этэ. Хаһыат айар үлэһиттэрэ бары ол норуот хаһаайыстыбатын ситиһиитин быыстапкатын дастабырыанньатын туппуттара, онтон редактор боруонса мэтээлинэн уонна харчынан бэлиэтэммитэ. Ити курдук бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыт өйгө-санааҕа иҥпит дьоммутун умнубаппыт, кинилэр үлэҕэ бэриниилэрин холобур оҥостон билиҥҥи коллектив, эмиэ хаһыаппыт ааҕааччыны умсугута кэрэхсэтэ турарыгар кыһаллан үлэлиибит. Уонна өссө да талааннаах суруналыыстар салгыы үүнэн-сайдан тахсан иһиэхтэрэ диэн эрэлбитин сүтэрбэппит. Тоҕо Тааттаттан Таатта талаана элбэх диэн саныыбыт. Кинигэ авторыгар Максимҥа, оҕолоругар, сиэннэригэр, бары сиэннэригэр, аймахтарыгар аҕаҕытын, эһэҕитин Нариман Петрович аатын дьоһуннук ааттата сылдьаргытыгар уонна кэриэстииргитигэр махтанан туран бары үтүөнү, сырдыгы, доруобуйаны, чэгиэн буолууну баҕарабыт. Таатта хаһыат редакциятын коллектива уонна бу Этиннээҕэр эппэтэх тылларбын эһиэхэ тириэрдэбин, онон махтанабын диэн. Махталлаах. Аграфена Николаевнаҕа махтанабыт. Ээ, уоннаттан биһиги уолбалар бу Таатта хаһыат биһигини кытары сүрдээх ыкса сибээстээх диэн этиэхпитин наада. 1939 сыллаахха хаһыат маҥнай таххарыгар редакторынан эмиэ уолба киһитэ Арсений Порфирьевич Винокуров Уолбинскай үлэлээбитэ уонна бу Нариман Петрович үтүмэн өр кэмҥэ салайааччынан үлэлээн кэллэҕэ дии. Билигин биһиги ааҕааччы аатыттан тылы биэрэбит. Уолба нэһилиэгин олохтооҕор, Таммахтар айар түмсүү салайааччытыгар, олохтоох хоһоонньукка Марат Егорович Юнчановка. Өссө төгүл бу бүгүҥҥү тэрээһин ыраах чугас кыттааччыларыгар мин бу Нариман Петрович ахтыы кинигэтин саҥа ааҕан эрэбин. Бу Нариман Петрович ыстатыйаларын, очеркаларын уруккуттан ааҕабын. Онон бу кинигэ урут аахпатахтарым үгүстэрэ диэн көрдүм. Ол да кини тэттик кэпсээннэрин хоһооннорун саҥа көрдүм. Бу кинигэни бэлэмнээн таһаарбыт Иван Петрович уонна Максим Борисович улахан үлэни оҥорбут диэн санаатым. Уруккуттан суруллубут суоруллубат диэн бэргэн этии баар. Онон бу кинигэ төһөнөн элбэх ааҕааччыга тиийэр, киэҥ араҥаны араҥаҕа тиийэр даҕаны өссө суолтата кэҥээн, дириҥээн иһиэ дии саныыбын. Уонна бу кэнэҕэски ыччаттарга бу Наҥан Петрович дойдутун бииргэ үлэлээбит үөлээннэхтэрин, табаарыстарын ыччаттарыгар эрэ буолбакка, кини бу бэчээт эйгэтин үлэлээбит биир үөлээннэхтэригэр барыларыгар бэртээхэй өйдөбүнньүк бэлэх буолла дии саныыбын. Онон бу кинигэ өссө даҕаны киэҥ эҥээрини ылыаҕа диэн дии саныыбын. Роман Петрович олоҕун устата дойдутугар Уолбаҕа үгүстүк сылдьар сибээһин быспат этэ. Уолба нэһилиэгэ сопхуос саҕана биир саамай киэҥ ыһыылаах, атын федеративнай сопхуос бурдугун ыыта Уолбаҕа ыһыллар этэ. 700 пионгаҕа тиийэ бурдугу ыһыллара. Ол таһынан 200 га тураахтаах туох кормовой эбии аһылык буолар бурдук ыһыллар этэ. Ининэн саас, күһүн маннык киһи бөҕө мунньустар, дьоно мунньустар, үлэ бөҕө эргиччи барар этэ. Уонна сайын от хомуура эмиэ биир оччо үлэ күөстүү бириэмэтэ. Ол кэмнэргэ наар Нариман Петрович оройуонтан боломуочунай быһыытынан урут кэлэр этэ. Ол кэлэн миэхэ ол үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарыгар кини ол бэчээт үлэһитэ буолан улуус эргимтэтигэр дьар буолан элбэх солуннаах буолара. Улуус солунун таһынан республика солунун бэйэҕэ кэпсээн сырдатан барара. Кини Күһүн аас уонна хаан уолбатыгар дьон бултаан-алтаан барара. Онон бу бу кинигэ Нариман Петрович өссө даҕаны билбэтэх өттүбүтүн сырдатан кини үгүс ыстатыйалаһыыта аахпатах ыстатыйаларын, очеркаларын, ити тэттик кэпсээннэрин өссө даҕаны дьон сэргии ааҕыахтара диэн мин бэйэм бүгүрэнэбин. Онон бу кинигэ кинигэ кэнэҕэс ыччаттарга үйэлээх өйдөбүнньүк буолуоҕа. Ол иһин бу бу кинигэни үлэлээн таһаарбыт оҕолоругар, сиэннэригэр дьыала бу Максим Борисовичка бэйэм махталбын тиэрдэбин. Марат Егоровичка махтанабыт. Билигин эмиэ ааҕааччы санаатын тиэрдэригэр тылы биэрэбит. Уолба нэһилиэгин олохтооҕор, оскуола учууталыгар Сардана Михайловна Баишеваҕа. Үтүө күнүнэн куйаар ситимин нөҥүө кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара. Нариман Петрович Голиков ахтыыларын, ыстатыйаларын хомуйан, сиэнэ Максим Борисович «Эргиллэн кэллим мин алтан оттордоох алааспар» диэн кинигэтин ааҕан баран, санааларбын үллэстиэхпин баҕардым. Аан бастаан кинигэ бастакы сирэйдэрин ааҕан баран соһуйбутум диэн Нариман Петрович оҕо сааһа ааспыт, таптыыр, ахтар сайылыгар таба харахха билигин мин дьиэм дьиэ туттан олорор эбиппин. Онон олорор түөлбэбин атын харахпынан көрөн, дьэдьэнниир, отоннуур сирдэрбин ойуулуу ааҕан, харахпар оҥорон көрөн, сайылыкка сыһыаннааҕы барытын биир тыынынан аахтым. Кини оҕо сылдьан сөтүөлээбит чүөмпэтэ мин дьиэбиттэн олох чугас баар. Сайылык өтөхтөрө онно билигин да бааллар. Онон таба харах сайылык иккис олоҕор билигин да оҕо саҥатынан туолан, ынах маҕыраан, сылгы кистээн, айан суола дыргыллан, күнүстэри-түүннэри араас массыына сыбыытаан олорор олох күөстүү оргуйар. Нариман Петрович үгүс элбэх уолба кырдьаҕастарын туһунан ахтыы суруйан хаалларбыта олус кэрэхсэбиллээх. Ордук кини суруйар эбит соҕотох, оҕо-уруу хаалбатах дьонун сырдатан суруйбутун олус диэн сөбүлээтим. Ол курдук Елена Иннокентьевна Хордоҕосова, Иван Иванович Боппосов, Николай Афанасьевич Андросов уонна да атыттар үтүө ааттара кинигэҕэ киирэн үйэтитиллэн, кэлэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолуохтара турдаҕа. Биһиги эдьиийдэрбит Елена Иннокентьевна Хордоҕосова, Клавдия Куприяновна, Матрена Куприяновна Карбакановалар, таайдарбыт Егор Андреевич, Филипп Куприянович Карбакановтар тустарынан бэрт үчүгэй ахтыылар, истиҥ-иһирэх тыллар суруллубуттар. Нариман Петрович Елена Иннокентьевна Өлөөнөнү саха литературатыгар интэриэспин сахпыт, араас кинигэлэри ааҕарбар бастакы далаһаны бырахпыт үтүөкээн киһим диэн суруйара олус долгутуулаах. Кырдьык, Өлөөнө сөбүлээн ааҕара, өлүөр диэри чэкигэни кэппэккэ, сахалыы кинигэни умсугуйан ааҕара, саҥа кинигэни биири да көтүппэт этэ. Урут Таатта хаһыакка Нариман Петрович Өлөөнө диэн кэпсээнэ сыалай биир балаһа буолан тахсыбыта. Ол биһиги эдьиийбит Елена Иннокентьевна туһунан этэ. Ол кэпсээни мин бу кинигэҕэ ааҕыам дии санаабытым. Ол киирбэтэх эбит. Ну, это буоллун, барытын кинигэҕэ укпаттар буолла дии. Ону сөбүлэһэбин оттон. Кинигэ да буолтун это кээмэйдээх киртистээх буолла дии. А так ол хаһыата баар миэхэ уура сылдьабыт. Син биир оттон оҕото уута суох киһиэхэ оттон кэриэс хаалбыт оҕолоро диэбит курдук буолар бу дии биһиэхэ өйдөбүлэ. Ону ол Нариман Петровичка биһиги сүрдээҕин махтанабыт. Кини ни ол оҕо сааһын, оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрин үчүгэй суруйбут этэ. Уонна түмүкпэр оттон бу эдэр киһиэхэ баҕарыам этэ инники өттүгэр өссө да айымньылаах үлэни, саҥа солун үлэлэргин үлэлэринэн биһигини ааҕааччыларгын үөрдэ тур диэн. Кылгастык отто диибит. Сардана Михайловнаҕа махтанабыт уонна тылы биэрэбит эмиэ ааҕааччыны кытары үлэлиир нэһилиэкпит модельнай библиотекатын сэбиэдиссэйигэр Светлана Петровна Винокуроваҕа. Күнүнэн Бу кинигэ биһирэмин кыттааччы кыттыылаахтара. Бу кинигэни бу үчүгэй баайы ис хоһоонноох кинигэ тахсыбытын биһиги WhatsApp-ка биллэрии кэлбитигэр кинигэни атыылаһабыт диэммит атыыластым. Онтон атыылаһан бараммын кылааһынньыктарбар түһэ WhatsApp-ынан кылааһынньыктарбар бу биһик ийэлэрбит, аҕаларбыт манна үчүгэй баайытык киирбиттэр эбит диэммин Түһэрэн ыыппыппар бары наһаа ээ библиотекабытыгар ылан бэлэхтиир эбиппит диэн кыттыһан, хаччык кыттыһан бу икки туомнаах кинигэни библиотекаҕа бэлэх ууммуттара. Уонна онно то бу кинигэҕэ биһи бары ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит тустарынан үчүгэй баайдык сурулла сылдьар. Уонна оттон. Бу, бу, бу кинигэни таһаарбыт бу сиэнигэр Максим Борисовичка биһиги нэһилиэк аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Кырдьык, баай ис хоһоонноох, киһи, киһи били төрүччүтүн да билиэн сөп. Ити оҕонньоттор, эмээхиттэр диэн суруйбута баар. Уонна биир кылаанньыкпыт эбэтин туһунан онно билбэтин куруллубутун билбитэ. Кини эбэтэ били урут кырдьык ыттары наһаа абааһы көрөр этэ диэн онтуота ол били биир тугун оҕотун ол ыт сиэбит эбит диэн баар эбит. Ону оттон ол кини өссө манна ыйытта ыйыт диэн ити миэхэ батсаапты олорор туох диэн ол хаһыатын хантан булуохпун сөбүй диэн Э, ону дуоһунастаах олоробун олох ону хайаан да билиэхтээхпин. Оннуттан бу ким Неустроев Макар Еремеевичтаах аҕаларын туһунан Еремей туһунан эмиэ наһаа үчүгэй ыстатыйа тахсыбытын сыыһа Гафия Еремеевна эмиэ боруостана махтанан туран бу дьоммор этон дьонум манна киирэннэр этиэхтэрэ диэбитэ даҕаны Макар Еремеевич тыаҕа тахсабын диэн оттон манна кыайан кыттыбаппын диэбитэ уонна оттон түгэнинэн туһанан оттон бу Максим Борисовичка бэйэбит улахан махталбытын тиэрдэбит. Оттон бу кинигэ баай ис хоһоонноох туох киһи оттон ылан манна актыып гына ууруна сылдьан туох гыныан сөп. Энциклопедия да диэбит курдук туттан холобур туттуон сөп дии саныыбыт. Уонна бары бу кинигэ туох кыттааччыларыгар махталбытын этэбит. Светлана Петровнаҕа махтанабыт. Билигин тылы биэрэбит киин библиотека үлэһитигэр Светлана Семеновна Игнатьеваҕа. Үтүө күнүнэн! Кырдьык да бүгүн биһиэхэ кинигэни сөбүлүүр, ааҕар дьоҥҥо, краеведтарга уонна то уопсайынан бу улууспут бары да дьонугар буоллаҕа дии. Үрдээх интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Интэриэһинэйэ диэн тугун бары өйдөөн олоробут. Бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Сиэн оҕо бу эһэтин, эбэтин үлэлэрин бу мунньан, хас эмэ сылы быһа үлэлээн, кинигэ оҥорон таһаарбыта диэн оттон биһи бу орто саастаах дьоннор библиотекаҕа үлэлээбиппит ыраатта эрээри маннык түгэни билэ иликпит. Ол иһин биһиэхэ наһаа үөрүүлээх, соһуччу даҕаны сиэн оҕо бу оҥорон таһаарары кырдьык олох тыыннаах холобур буолар. Оҕо киһи баҕар сүрэҕэлдьээн көрөн баран быраҕан да кэбиһиэн сөп этэ буоллаҕа дии. Инники эмиэ эттилэр. Бу сүрдээх элбэх паапкаттан сыымайдаан, тылынан арааран оҥорбут буолуохтаах. Оннук дии Максим. Онно биллэн турар бу кини атын эйгэ буоллаҕа үөрэҕэ. Баҕар бу манна сыһыаннаах оҕотуллар үлэлиирэ чэпчэки буолуо этэ. Ол гынан баран ити инники этиллибитин курдук кини хааныгар да баар бу үтүөкэннээх эбэтин, эһэтин иитиитэ, такайыыта уоннаттан суруйар дьоҕура. Эдэр киһи диэтэххэ бу киирии да тылыттан киһи соһуйар. Киһи бу күннэтэ туттуллубат тылларынан иһин наһаа үчүгдүк суруйар. Киһи арай Оннук этэ, маннык этэ диэн быстах-остох этиэн суруйуон сөп буоллаҕа дии. Ону Максим киэнэ барыта хайда эрэ эһэтин бу хаалларбыт историческай докумуоннары буоллаҕа дии. Ону дириҥник ааҕан, элбэхтэ ааҕан, үөрэтэн бу кини тэтимигэр киирэн бу киирии тылыттан ыла чахчы бу кинигэ таһымнааҕа, түгэхтээҕэ уонна тирэхтээҕэ биллэр. Онон мин библиотекарь буолан тураммын бу манна Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ киирбит боһорох дьоннор ата иһиттэн эмиэ бааргыт. Кылгастык библиотека үлэтиттэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги киин библиотекабыт 2009 сылтан ыла сыл бастыҥ кинигэтэ диэн бу бырайыагы үлэлэтэр. Онно биһиги олохтоох ааптарбыт, ааптардарбыт, биһиги улуустан силистээх, мутуктаах дьон таһаарбыт кинигэлэрин, биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр кинигэлэрин сыл аайы мунньан, быыстапкалаан, ырытан, дьэ бу күрэс биллэрэн сыл аайы түмүк тахсар. Бу 2019 сылтан ыла барыта сыл аайы бэлиэтэнэн 500-тэн 535 кинигэ таҕыста. Онон ортотунан сыл аайы биһиги улууспутугар ол аата түөрт тахха кинигэ тахсар. Ити эмиэ үрдээх элбэх үлэттэн тахсар. Оннуттан биһиги бу библиотека үлэһиттэрэ биллэн турар ааҕыыны тарҕатар дьоммутун дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ араҥа таһаарар дьон биир иннибитигэр уктар бырайыакпыт буолар. Итинник билиһиннэрэбин бу Максим эдэр киһи дьэ өйдөөн иһиттэ. Ити бырайыакка эн кинигэни эмиэ дьэ кыттар бу 2021 сыллаахха. Оннуттан биһиэхэ улууспутугар Уран тыл литературнай түмсүү диэн үлэлиир. Ааҕар, айар уонна литератураны сэҥээрэр дьоҥҥо аналлаах. Баҕар эн кэнники суруйар буолан барыан дии диэн ити улаханнык тугу эрэ эрэйи этэбит библиотекалар. Оннуттан кырдьык бу Нариман Петрович орто аастаахтар биһиги уонна биһиттэн аҕа дьоннор бары билэбит, ытыктыыбыт бу хайдахтаах курдук кини үлэлээн улууспутун оччотооҕу кэмҥэ кини боростуой кэмҥэ үлэлээбэтэҕин бары билэбит. Оччотооҕу улууспут аата күтэр, симэлийэр да кэмигэр кини оруонна ол кэмнэргэ киирбит эбит. Ол кэмҥэ киирэн улуус аата төннөрүгэр, улуус дьонун ааттара бу сырдык ааттара тиллэригэр эмиэ кинилэр бу хаһыатынан үрдээх элбэҕи үллээбит көлүөнэ буолаллар. Өксөкүлээх Өлөксөй сүүс сааһыгар сылыгар төрөөбүтэ сүүс сылыгар 1977 сыллаахха ыстатыйа таһаарбыттар эбит. Дьэ бу ойуун түүлэ диэни. Ону була оччолорго Өксөкүлээх эмиэ улаханнык тиллэ илик буолар. Тиллибитин да иһин айымньылара мээнэ тахсыбат кэмигэр таһаарбыттар. Ол тахсыбытын кэннэ аны манна райкомҥа дьэ туох бу сразу телефон буолбут уонна дьаҥыран ылан кэпсэтии буолбут эһи тоҕо бу дьэ Өксөкүлээҕи таһаардыгытый диэн ыйытыыта суох диэн. Онон Нариман Петровичтаах эрдэттэн хайыҥ охсунан куораттан көҥүллэппиттэр эбит дьиҥинэ. Аны оттон биһигини көтөн иһи куоратынан көҥүллэтэн бу таһаарбыккыт айымньыны диэн эмиэ биир сүрдээх ити түгэни бэйэтэ ахтан ааспытын аахтым. Оччолорго оттон кырдьык эппитим курдук улус аата түһэр кэмигэр киирсиилээх араас хараҥа күннэр эмиэ кэлэн аастахтара дии. Ол, ол онтон толлубакка бу таһааран бараннар кинилэр ол гынан баран өйдөспүттэр уонна төһөппөөх эбит диэн быһаарбыттар эбит. Ити бэт кинигэни мин бээһэ киэһэ бу көрө сатаатым, өссө салгыы ааҕыаҕым. Кырдьык бу уолбалар наһаа үчүгдүк сырдатыллыбыттар, киһи ааҕан бара турар. Син бэйэбит биир дойдулаахтарбытын билэр буоллахпыт дии. Уонна оттон туох диэн бэйэтэ суруйар айар буолан оччолорго манна аҕыс тоҕус сылларга дьэ мусталлар этэ суруйар айар дьоннор Таатта кыымнары диэн этилэрэ бу библиотекаҕа ити компьютерный хос баар дии итиннэ дьэ мусталлар этэ ону биһи оччолорго эдэрбит ону биһини чугаһаппаттар да буоллаады просто киирэн бараннар олороллор элбэх баай киһи ону ааннарын ыаһап наар этэ ону биһи олох кутталы кыттытыы дьоруйааччылар диэн олох онно дьэ олорон кинилэр эмиэ Таатта кымнары диэн этилэрэ. Ону кэнники билигин онтон ол көлүөнэттэн Уйбаан Уйбаанабыс Унаарап баарын билэбит. Ону Уйбаан Уйбааныска мин дьигинэ хуруйан хааллар диэн көрдөспүтүм. Ону билигин боруомна пандемия буолан хаалан тугу эмэ тарбаабыта дуу, суоҕа дуу. Ити дьигинэ эмиэ биир кэрчик кэммит буолар буоллаҕа историяҕа. Итинник уоннаттан бу хаһыат үлэтэ диэн бу маассабай информация биир уустук уонна үйэлээх үлэтэ буолар буоллаҕа дии. Хаһыакка этэргэ дылы араадьыйаны, телевизоры көрөҕүн, уоннаттан киһи төбөтүгэр киирэн хаалара бырыһыныыр буоллаҕын дии. Барыта киирбэт. Онтон хаһыаты сурунаалы аахтаххынан, илдьэ сылдьан суруттарбыт буоллаххынан дьиэҕэр оттон умнаххынан өйдөөн ылан хос-хос кинигэни, кинигэни сурунаалы киһи ааҕыан сөп буоллаҕа дии. Онон билигин бу саҥа сайдыы кэмэ кэлэн технология сайдан барыта электронно киирэр буолбута биир өттүнэн наһаа үчүгэй. Дьоннор бу кинигэттэн киириэҕэ диэн этилиннэ. Оччоҕунан өссө ааҕыллыаҕа. Уонна инники эттилэр да кырдьык остуолга уура сылдьан историята наһаа элбэх. Ааҕан киһи барара сөп уонна наһаа чуолкай бэйэтэ наһаа грамотнай хуруксу киһи буолан һылларын ыйын хуруйбута киһи олох кырдьык үлэҕэ туттарга бу библиотекардаргын эмиэ олох наһаа наадалаах кинигэ. Барыта чопчу, барыта кылгас, барыта дьэҥкэ, ыраастык суруллубут. Итинник этэн туран дьэ мин Максимҥа баҕарабын эдэр киһиэхэ холобур буолар дьэ кырдьык дьиҥнээх туох да краската хамааската суох биһиги бу оҕолорбут сиэннэрбит таһаараллар диэн холобур буолар. Ити Иванов Иван киирэн эттэ дии мин билэрим буолуо дии эдэр эн сааскыта буолуо мин кинини оттон эттэҕим дии маннык кинигэ ону маннык диэн көрө илик онуттан разы бэйэтэ сэҥээрбитэ хайан аһан тириэнэйэбит дии диэн сиэн оҕо таһаарбыта диэн кырдьык суох тыллаа дии онон бу эдэрдэргэ уол аанын астым кинигэ таһаарыытыгар уонна оттон эйигин батыһыахтары үтүктүөхтэрэ дии саныыбыт уонна эн оттон бэйэҥ уоппуккуттан бэссиэн буоллаҕа дии кинигэ таһаарар таһаарыыта диэн мээнэҕэ үлэ буолбатах этэбит этилиннэ аҕай дьэ үллээбит дьоннор маннык сыара олороҕут үрдээх эппиэтинэстээх ыралаах үлэ оннуттан Максимҥа библиотека коллективын аатыттан махтанабыт уоннаттан салгыы өссө доҕордоһуохпут диэн саныыбыт библиотекалар эн маамаҕын кытта Айталина Наримановнаны кытта биһи доҕордоспуппут ыраатта манна хаста даҕаны быыстапкатын туруорбута өссө да күүтэбит инникитин биһи бу салгыы Максим өссө да үлэлии диэн бимини хайдары. Оннук киһи көрөн хайдар оҕону сыаналыы де дириҥ өйдөөх оҕото биллэр бу эмэйэ даҕаны уоннаттан кини элбэҕи хаҥарбат быһыылаах арааһа бүгүн аҥа ирэкэ сыана олордоохпут дии. Онуттан инникитин дьэ эппитим курдук айар үлэнэн дьарыктанар кыах эйиэхэ баар эбит эһэҕиттэн эбигэттэн бэриллибит бэриһиннэрбиккин өссө сайын уоннаттан дойдун дьонугар бу үлэҕинэн даҕаны Сэргэ диэн тутуу компаниятыгар баар эбит. Онон бу биир дойдулаахтарбыт өйдөөн кэбиһин билигин дьиэ тутуутугар дьон наһаа сэҥээрэр. Онон бу бары оҕолордоох иэннэрдээх дьон буоллахпыт дии. Онон тиэрдиэххитин сөп, онон киниэхэ болҕомтоҕутун эмиэ уруоххутун сөп диэн этэбин. Бука барыгытыгар махтал бүгүн бу Зумунан киирэн кыттыспыттарга эмиэ биһиги историябыт хаһан да өлбөөдүйбэт, өссө бу оҕолорбут таһаара турдуннар диэн баҕа санаабынан түмүктүүбүн. Баһыыбаларын. Уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт көмөлөһүө. Библиотека коллективына суруйар оҕобутугар Светлана Семеновнаҕа махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу эдэр киһи литератураҕа, кинигэҕэ холонуута сүрдээх хайҕаллаах суол. Онон оскуолалар выпускниктарынан өрүү киэн тутталлар. Уоннаттан выпускниктар, выпускниктар кэнники оскуолаларыгар эргийэн көрөллөрүгэр даҕаны үлэлэһэллэр дии. Эп ол курдук бу Максим үөрэммит оскуолата Тааттатааҕы лицей билигин наһаа үчүгэй проектары саҕалаан эрэллэр, выпускниктар тустарынан ону эмиэ бу көрөн сэргэҕэлии сылдьабыт. Онон биир выпускниктар бу кэлэн олороруттан биһиги тэҥҥэ үөрсэбит. Уонна билигин тылы биэрэбин Авсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей дириэктэригэр Изабелла Александровна Сивцеваҕа. Үтүө күнүнэн Максим Борисовичка бу бастакы үлэҥ ситиһиилээхтик дьэ тахсан бүгүн бу ырытыыта буола олорорунан эҕэрдэлиибин уонна оттон эн дьоҥҥор, аймахтаргар чахчы улахан бэлэх оҥорбутуҥ бу биһиэхэ бука барыбытыгар үөрүүлээх. Биһиги буоллартан ти Анна Петровна эппитин курдук оскуолабытыгар лицейгэ ситиһии историята диэн бырайыак саҕалаабыппыт. Онно биһиги выпускниктарбыт дьэ бэйэлэрин бу үлэлэрин-хамнастарын кэпсииллэр. Онон бу бүгүҥҥү күн бэйэтэ оннук күн диэхпин баҕарабын. Уонна оттон эн эдэр киһи оттон араата баҕар оттон эһэҥ туһунан суруйбут хомуйан үлэтин хомуйан таһаардым диэн толкуйдууруҥ буолуо. Дьигинэ буоллаҕына наһаа улахан үлэни оҥорон олороҕун. Ол курдук бу эн эһэҥ Нариман Петрович буоллаҕына кини дьон туһугар олорбут. Дьон бөҕөтүн сырдаппыт. Улуус историятын онон бүтүннүүтүн кини олорбут кэмин кэрчик кэмин бүтүннүүтүн ойуулаан тахсар историяны оҥорон хаалларбыт сүдү улахан суолталаах корреспондент олорон ааспыт үлэтин-хамнаһын сырдатан олороҕун. Ол аата биһиги улууспут историятын этэргэ дылы 60 сыллаах, 70 сыллаах кэрчик кэмин бүтүннүүтүн оҥорон аастахтара дии. Онон буоллаҕына бу биир ыал бүгүн үлэ сырдатыы буолбатах, биир аймах дьону сырдатыы буолбатах, бу бүтүн улуус биир киһинэн, биир ыалынан сирэйдээн улуус историята оҥоһуллан тахсыбыт интэриэһинэй бүгүн түгэн буолан турар. Уонна бу иннигэр эппит дьоннор бука бары наһаа истиҥник, иһирэхтик, хайдах курдук кини тылын-өһүн бүтүннүүтүн ити тылларынан эппиттэрэ, ол барыта улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххинэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ тыл бу маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтэр тыыннаах тыл наһаа улахан суолталанан турар. Бүгүн биһиги маннык кэпсэтиилэр эрэ көмөлөрүнэн хассыҥҥы ыччаппытын тылга, сахалыы тылга уһуйар кыахтанан олоробут. Онон дьэ бүгүн күнтэн эн сиэттэрэн бэйэн оҕоҕун уруугун бүтүннүү дьэ маннык сахалыы тыыннаан тыыннаатаххытына ол дьэ улахан эн эһэҥ чахчы үлэтин үлэтигэр ытык иэскин толорбут курдук сананаҕын. Онтон дьэ оҕолоруҥ, урууларын, сиэннэриҥ нууччалыы аҥаран киирэн бардахтарына, дьэ оччоҕуна биһиги буотун олох иэдэйэбит. Онон бүгүҥҥү үлэҥ бу эйиэхэ түмүк эрэ буолбатах, эйиэхэ бэйэҕэр олоххор уонна биэҥ оҕолоруҥ, ыччаттарыҥ туһугар олоҕуҥ бастакы олуга диэххэ сөп курдук. Ол курдук эн бүгүн холобура бу наһаа үчүгэй ытык өйдөбүллэри манан эн биэрдиҥ. Ити ытык иэс диэн, иитиллибит ытык иэс диэн адьас наһаа улахан өйдөбүлү бу аҥардас биир кинигэнэн оҥорон таһаардыҥ. Аһа, ол биһиги адьас выпускниктарбытыгар билигин наар итини көрөбүт уонна оннук ыччаттардаахпытыттан биһи чахчы киэн туттабыт. Онтуоларбыт выпускниктарбыт ахсааннара элбээн иһэр. Итинник үчүгэй баҕайы өйдөбүлү туппут выпускниктарбыт. Ол иһин чахчы бу оскуола кини миссиятын толорбут диэн биһиги онон сыаналыахпытын сөп. Аны иккис өттүнэн ити саха ыалыгар эмиэ биир улахан өйдөбүллэри тутан таҕыстым. Ити тутул наһаа улахан тутул ити сиэн эһэтигэр кинигэ оҥорбутун бастакы көрөбүт ону сэҥээрдибит диэттилэр. Ити чахчы ити ыалга тутул, сахалыы тутул баарын көрдөрөр. Ол биһиги саастаах дьоннорбутугар, аҕаларбытыгар, эһэлэрбитигэр сүгүрүйүүбүт буолар. Бу маны эн дьэ хаҥа ыччакка ити өйдөбүлү таһаардыҥ, бу манан көрдөрдүҥ уонна ол эмиэ тутуһуллан барыа диэн оттон эрэнэбит. Ону таһынан таптал. Бу тыл тыл дьоҥҥор сыһыанынан эн бу киһиэхэ саамай муҥутуур үрдүк сыһыан таптал диэни манан эн эмиэ көрдөрөҕүн. Онон бу кинигэ арыйар, бу үлэ диэххэ наада. Бу үлэҥ арыйар суолталара наһаа элбэх уонна дириҥ. Онон дьэ эйиэхэ чахчы бу үлэҕинэн эн сиэттэрэҥҥин аартыгын бэйэн айар аартыгын арылла турдуҥ, дьиэ кэргэҥҥэр ити өйдөбүллэр хаһан даҕаны сүппэтиннэр уонна утум бу эн тутан хаалбыт эһэҕиттэн эбэҕиттэн утумуҥ ситимиҥ бу курдук салҕанан баран саха ыала ыалын буруота үйэлэргэ унаардын диэн баҕа санааны кытта кылгас этиибин түмүктүүбүт. Махтал. Махтанабыт Изабелла Александровнаҕа. Ааһа. Сүрдээх үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох бөлүһүөктүү этии буолла. Э, билигин э, биһиэхэ манна э, ыалдьыттыы кэлиэх буолбута Булунҥа күһүүргэ үөрэппит э, Нариман Петрович үөрэппит оҕото э, Татьяна Константиновна Слепцова э, бу улууһугар улуус хаһыатын корректора Киирбитэ дуу, уоҕа дуу, Татьяна Константиновна? Баҕар кыайан киирбэккэ хаалбыта эбитэ дуу. Татьяна Константиновна баар да? Суох баалаах да? Һэп чачатугар былана салгыы тылы биэрэбит аймахтарыгар. Бу Рахлеевтар аймах эмиэ биир тумус этон иннилэригэр уктар киһилэрэ Иван Федотович Рахлеевка. Иван Федотович бар да? Здороволон, уасаллах. Биһирэм тылаахтара, аймактар уруулар, библиотека үлэһиттэрэ. Бүгүн бу убайбыт Нариман Петрович Голиков кинигэтэ биһирэмнэрин биһиттэн бары үөрдүбүт-көттүбүт. Мин бэйэм аахпытым ити. Ылааттаҕына икки томнарын билигин да ааҕа сылдьабын. Ото бу кинигэ бэлэмнэммитэ ыраатта. Оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара көмөтүнэн бу материал хомуллан, ону барыта ити биир сиэнэ Максим Борисович чобоото хомуйбут уонна икки халыҥ баай туомнаах кинигэ таһаарбыт эти биһи махтанабыт. Максимҥа уонна ити Изабелла Александровна эппитин курдук утум халҕанар, инэтин туйан хатара киһи баар буолбут диэн үөрдүбүт биһи. Онон Максим Борисовичка ити истиҥ эҕэрдэ. Өссө даҕаны салҕана турдун, эн үлэн кыайыылаах-хотуулаах буол. Онтон ити убайдарым Кинин ааҕан бараммыттан биһи аймактар историяларын курдук буолла ити кинигэ орох илдэринэн тоҕойдахына кини былыр-былыргыттан буолбут түбэлтэлэри ону көрбүт дьонноттон истэн хоруйбут барыта ити историческай архивнай материал курдук гынан баран кини художественнайдык хуруйан хаалларбыта биһиэхэ биһирэбиллээх. Ол курдук холобура Уолбай нэһилиэгин историята Сэбиэскэй былаас холкуостааһын саҕанааҕы үлэлэр, репрессия, сэрии сыллара, сэриигэ барбыт дьоммут сэргэбит, хайдах курдук сэриилэһэн кэлбиттэрэ, ол бириэмэ хайдах курдук холкуоска ыарахан үлэҕэ трудовой пуроҥҥа үлэлээбит эдьиийдэрбит, убайдарбыт тустарынан онон биһи өйдүүбүт бу 60 сыллаахха баар кырдьаҕастар биһи кинилэри көрөн истэн кэлбиппит ол дьоннор тустарынан ааҕаммыт үөрдүбүт көттүбүт оҕо сааспыт өтөннөн кэллибит диэх курдук билигин оттон бу аан дойду үрдүнэн буола турар ити глобальнай сэриигэ бу маннык кинигэлэр биһи үүнэр көлүөнэ иитэргэ бу эдэр дьон ааҕыахтарын наада кинилэр биһи тан биир ааҕабыт тоҕо диэтэ биһи чугаспыт иннэ мин оҕолорум ааҕыахтарын баҕарабын сиэннэрим ааҕыахтарын баҕарабын тоҕо диэтэххэ биһи аймаххара буолбакка бу Уолбай нэһилиэгэ Таатта улууһа республика Сэбиэскэй Сойуус Россия тугун бартын хабан хоруйбут убайбыт онон кэнники билбитим кини хоһоон бөҕөтүн хоруйбут эбит уруккуттан хоруйар эбит, аны ити биһи кинигэ тахыбыта хаҥардык көрдүбүт уонна дуоһуйа аахтыбыт. Ону таһынан ити элбэх баа архивнай историческай хаартыскалар бааллар эбит, семейнай даҕаны. Ону көрөммүт эмиэ үөрдүбүт. Онон бу үлэ тахыбытыгар үөрэн тураммыт маны оҥорбут дьоҥҥо сиэнигэр Максимҥа эдьиийдэрбитигэр, балтыларбытыгар, убайдарбытыгар, хаҥаспытыгар барыга махтал буоллун. Болҕомто этиим баһыы болар. Максимы оскуолаҕа эмиэ үөрэппит учуутала Оксана Прокопьевна Андросова баар буолуохтаах, тыл этиэм диэбитэ. Оксана Прокопьевна баар да? Оксана Прокопьевна? Аа, чэ кини уруоктаахпын диэбит эбит, ол иһин балаана. Аны миэхэ задание Оксана Прокопьевна уруоктаахпын диэбитэ, ол иһин бу дьэ оҕотугар киэн туттан туран коллектив аатыттан Тааттатааҕы лицей аатыттан эҕэрдэ уруок уонна бу сэмэй подароктарын туттарарга көҥүллээн бары үтүөнү баҕаран туран. Чахчы наһаа үөрүүлээх, хас биирдии үөрэнээччи, үөрэппит оҕоҥ маннык ситиһиилээх буоллаҕына, биһиги учууталлар олус үөрэбит. уонна долгуйабыт тэҥҥэ. Чугуннаттан тыл этиэн баҕалаахтар өссө ким эппэккэ хаалбыт буоллаҕына миэхэ биллэриҥ. Ким Федорова Александра Алексеевна эмиэ эдьиийэ. Уже звук бар буолла. Федорова диэни биэрдилэр дии. Федорова Александра Алексеевна бар да? Үтүө күнүнэн күндү аймахтар, коллегалар уонна бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бу кинигэни ити эдьиийим эппитин курдук икки киэһээни быһа икки дьиэ кэргэн буолан түмсэн олорон аахтыбыт, ырытыстыбыт, урукку кэмнэри санатыстыбыт уонна наһаа астынныбыт. Ордук астынныбыт бу биһиги бырааппыт Максим Борисович бэйэтэ эдэр киһи бэйэ оҕолорбут саастыыта уол ылсан сүрдээҕин хорутуулаахтык үлэлээбит диэн. Ол курдук бу көрдөххө кинигэ түһүмэхтэрэ барыта олус сөпкө уонна киэҥ толкуйтан тахсыбыттар эбит диэн бэлиэтээтибит. Холобура, оҕо саас, эдэр саас, үлэлиир кэмнэрим, айаным аргыстара, эҥин диэн үчүгэй баайы ааттара бу ааҕааччыны кырдьык даҕаны бэйэтигэр болҕомтотун тардар эбит диэн ыаналыыбыт. Биһиги ордук иэйэн туран оҕо саас диэни аахтыбыт уонна мантан үрдээҕин элбэҕи биллибит. Оҕолорбут даҕаны аттыбытыгар олорон эрэ болҕомтолоохтук истэннэр кырдьык даҕаны бу биһи аймахтарбыт чулуу дьоннор эбит диэн бэйэлэрэ элбэҕи саҥаны биллилэр уонна бары даҕаны элбэҕи арыйдыбыт. Ол курдук биһиги киэн тутуннубут, биһиги эбэбит Мааппа бу хайдах курдук ийэлии истиҥ сыһыанын бэйэтин сиэнигэр Нариман Петровичка анаабытын, кини биһиги ийэбититтэн Ада Федотовнаттан баара суоҕа түөрт эрэ сыл балыс эбит, ону бэйэтин оҕотун курдук илдьэ сылдьан иитэн, такайан, үөрэтэн, бу үөрэххэ ыытан, үлэһит киһи оҥорбутуттан ордук үөрдүбүт. Биһиги өссө астынныбыт бу бииргэ төрөөбүттэрин туһунан эһэбит Хөдүөт бииргэ төрөөбүттэрин туһунан наһаа истиҥник иһирэхтик ахтыбытыттан уонна кинилэр тустарынан элбэх материалы бу кинигэҕэ булбуппутуттан уонна бу уруккуттан да истэр этибит аймахтарбыт сүрдээх киэҥ эбиттэр диэн уонна аймахтарбыт диэн билэбит буолан баран киминэн аймах эбиппитин бу кинигэ биһиэхэ чуолкайдаан биэрдэ диэн ордук астынныбыт. Итини даҕатан эттэххэ, ким күтүөппүт Федоров Захар Егорович эмиэ төрүччүнү оҥорбута, үрдээҕин киэҥ далааһыннаах үчүгэй үлэни оҥорон бараахтаабыта. Ол кинигэҕэ сыһыары туттахха, бу Нариман Петрович суруйан хаалларбыт ыстатыйалара, аймахтарын туһунан ахтыылара ситэрэн-хоторон биэрэр эбит диэн сыаналаатыбыт. Сөп уонна бу кинигэ ордук биһиги эрэ аймахха буолбатах, Уолба дьонугар, Таатта улууһун дьонугар, республика дьонугар барытыгар туһалаах уонна элбэх информацияны биэрэр эбит диэн көрдүбүт. Тоҕо диэтэххэ, Рахлеевтар эрэ сыдьааннарын туһунан буолбатах, бу Уолба ытык-мааны дьоно, Уолба сирэ-уота барыта ахтыллыбыт. Ону таһынан Нариман Петрович биир сиргэ уһуннук үлэлээн бу үлэтин историятын суруйбута эмиэ бу элбэх киһи аатын хабар буолан бу дьон ыччаттарыгар эмиэ ааҕарга сүрдээх интэриэһинэй буолар эбит. Эп онно диэти Булуҥҥа хайдах үлэлээбитин, Өлөөҥҥө хайдах үлэлээбитин туһунан кэпсээнэ киһи өйүгэр охтороругар наһаа туһалыыр эбит. Хоту дойду сүрдээх тыйыс айылҕатын, эйэҕэс дьонун сэргэтин туһунан истиҥник ахтыбыта эмиэ наһаа интэриэһинэйдэр. Онон бу кинигэ олус туһалаах Буолсу педагогтар даҕаны, библиотека да үлэһиттэрэ, эбии үөрэх педагогтара даҕаны маны бэйэлэрин уруоктарыгар, кылаас таһынан тэрээһиннэригэр туттууһулар уонна элбэҕи туһаныыһылар диэн санааҕа кэллибит. Онон өссө төгүл кинигэни оҥорбут Максим Борисовичка, кини дьиэ кэргэнигэр, ийэтигэр Айталина Наримановнаҕа, Светлана Наримановнаҕа, балтыларбытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Александра Алексеевна махтанабыт. Эп уонна өссө ким этиэн, тыл этиэн баҕалаах эмиэ биллэргитигэр көрдөһөбүт. Эп Үөһээ тылы Бүлүүттэн. Ким? Үөһээ Эп тылы Бүлүүттэн. биэрэбит Василий Егоровичка. Үөһээ Бүлүүттэн Ильин Василий Егорович диэммин. Үтүө күнүнэн бу тэрээһин кыттыылаахтара, аймахтар. Вот. Мин 1968 сыллаахха Ытык Күөл орто оскуолатын эдьиийим бу Максим эбэтин Анна Николаевна Ольговтар дьиэ кэргэттэригэр олорон бүтэрбитим. Тохсус онус кылааска. Онон дьаһаамай аймахтарбытыттан бииргэ эрэ төрөөбөтөх буруйдаах курдукпут, ол оннук биһиги оҕо эрдэхпититтэн кинилэр эйгэлэригэр үөскээн улаатан улааппыт дьоммут. Онон ол сылларга оттон бу Айта Наримановна уонна то Алик барахсан билигин олох биир ортотугар кинилэр кыра оҕолор этилэр. Кинилэри кытта төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ бүөбэйдээн оскуоланы бүтэрэн турардаахпын. Вот оннук. Дьэ Максим бу иккис дьоһуннаах үлэни хардыыны оҥордо диэххэ наада. Бу иккис кинигэтэ, билэрбит курдук. Кэрэни кэрэхсээн диэн бастакы кинигэни эбэтин ахтыыларын хомуйан кинигэ оҥорон таһаарбыта. Вот ол кинигэни бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан барыбыт истигитигэр этиэхпин наада. Бу оҕолор көрдөһүүлэрин толорон, кинилэр эбэлэрин дойдуларыгар Нам нэһилиэгэр ити кинигэни эмиэ Нам туһунан кинигэ биһирэмигэр торжественнай быһыы-майгыга былырыын туттарбытым. Вот ол онно кыттыыны ылбыттар кинигэни көрөннөр үрдээҕин сэргээбиттэрэ уонна сөхпүттэрэ, хайҕаабыттара. Тоҕо диэтэххэ бу Анна Николаевна аҥаардас бэйэтин төрүттэрин илииннэр эрэ тустарынан буолбакка, нэһилиэк дьонун сэргэтин биллэр-көстөр дьоннорун барыларын сырдаппыт диэн онон дьэ бу нэһилиэк олохтоохторо бу кинигэни бары ааҕан билсэр билсэллэрэ буоллар диэн ол оннук баҕа санааларын этиммиттэрэ. Ол кинигэни оттон ити эппитим курдук библиотекаҕа туттарбытым. Онон эһии олоҥхо ыһыаҕа буолар түгэнигэр оҕолор кэллэххитинэ ол кинигэҕэ бэйэҕит автографкытын хаалараргыт буоллар диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Уонна дьоттон ити Максимҥа этиэхпин наада уонна бу миигин көрө-истэ олорооччуларга кырдьык бу эдэр оҕоттон миэхэ оттон сиэн племянник буоллаҕа дии. Уонна били Айталааҕы кыра дьахтарыттан көрбүт курдук буоламмын онтон бу оҕолору билигин булааппыттарын кэннэ көрөн бараммын хайдах эрэ бу Нариман Петровичтаах Анна Николаевналаах сиэннэрин курдук буолбакка бары бииргэ төрөөбүт оҕолор курдук көрөбүн. Ол оннук бириэмэ түргэнник ааһар эбит. Мин оттон бу оҕоммор үктэммит оҕонньор олоробун. Вот. Онон дьэ этиллибитин курдук үрдээх махталлаах бу үлэни-хамнаһы саҕалаатыгыт оҕолор. Ону бу Максим дьэ сүрүннээн итини сурукка-бичиккэ хаалларан кинигэ оҥорон таһаарыыта диэн олох туохха даҕаны сыаналаммат бу түгэн. Бастакы кинигэтэ таһааран баран Максим миэхэ этэн турардаах дьааны эһэм туһунан кини киниэхэ үрдээх элбэх матырыйаал баар дьэ ону таһаарар былааннаахпын кинигэ оҥорон хомуйан Дьэ ол матырыйаал биир кинигэҕэ баппат туруктаах икки туомнаах буолара буолуо диэн эппитиҥ. Ону өйдүүр инигин, Максим. Вот. Оо, оннук да буолла уонна бэйэм испэ санаабытым ээ дьэ. Ото биһи эмиэ баҕарабыт кинигэ эҥин суруйан бичиэн хаалларбыт кии диэн онтуйбут да үрдээх ыарахаттардаах ыаллыбат диэн Максим ону дьэ бу эдэр оҕо диэтэххэ үрдээҕин туруулаһан бэйэтин тустаах үлэтиттэн бириэмэ булан аттаран, бириэмэни сөпкө туһанан дьэ бу оҥорон таһаарбыта. Олох дьэ биһиги аймахтартан олох сүҥкэн махталы туппут курдук сананан оҕолор. Оннук ото күтүөтүм Нариман Петрович били оччолорго мин оҕо буоллаҕым дии. Биһи дьиэбит иһигэр барыта бэрээдэк, ким тугу үлэлиэхтээҕэ, хамсыахтааҕа барыта чуоккай. Ол оннук икки сыл кинилэргэ олорон оскуоланы бүтэрбитим. Ото били оччолорго отто хаһыат үлэһитэ. Мин бэлиэтии көрбүтүм диэн кумааҕыга уонна ручкатын тутара хабара үчүгэй баа буолар этэ. Оччолорго билигин курдук шариковая ручка суох буолла. Кини бile сүөбэ бөрүөлээх манна чирилиннэ суруйар көмүс бөрүөлээх ручкатын сыманнык тряпканна хотон бэйэтэ уура миэстэлэ инна. Ону бу кэлин улаатан бараммын ханыыбын күтүөппүн. Чахчы журналист буолуох киһи ол киһи көрөрүттэн, истэриттэн, туттарыттан, хаптарыттан биллэр эбит. Онон дьэ кини уонна этиэххэ наада Бу чахчы бэйэтин төрөөбүт дойдутугар патриот буолан, бу үлэлээбит кэмнэрин олоҕун улахан аҥаарын дьэти төрөөбүт дойдутугар олорон ааста. Уонна ол биһи эдьиийбит Анна Николаевна. Бу Тааттаны иккис төрөөбүт дойдута оҥостон дьэ билигин иккиэн Уолбаҕа харалла сыталлар. Биир миэстэҕэ онно эдьиийим барахсан тиһэх суолугар бара сылдьыбытым, оттон күтүөтүм киэнигэр кыайан тиийбэтэҕим, ол туругуттан билигин сирдээҕин тохтугун хомойобун да буолата кыах оҕо этэ оччолорго. Вот оннук онон таптыыр эбэп буолан дьэ кини айылҕатын таптыыра, дьонун-сэргэтин таптыыр эбэп буолан хидийдик барытын суруйан-бичийэн, уустаан-ураннаан хаалларбыт диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, аҥаардас ол тапталтан эрэ диэн буолбакка, бу кини чахчы төбөтүн олоруута, бу инникини көрөн толкуйдуура, ол иһин дьэ өйүн-санаатын барытын түмэн итиирдик суруйан-бичийэн хаалларыы диэн эмиэ патриот. Ол биһиги күтүөппүт. Онон манна ити конференцияҕа кыттыбыттар сүрдээх элбэх истиҥ тыллары эттилэр. Биһиги ол эдьиийбит, күтүөппүт тустарынан. Ону мин онно эбии тугу этиэхпиний, бары иннэ төрүт дьоннор ол кинилэри биһинээр ордук билэр буоллахха. Бэл диэтэр оннооҕор эдьиийим тиһэх суолугар атаарыытыгар биир учуутал этэн турардааҕа. Анна Николаевнаны биһиги хайдах эрэ атын улуус киһитэ буолуо дии санаабатахпыт. Манна Таатта курдук саныыр этибит. Онтуйбут олох Үөһээ Бүлүүттэн дьэрэбитэ диэн турардаах. О дьоннук онон биһиннээр ордук билэҕит, бэйэҕит дьоҥҥут эһэргэҕит онон уон оттон кырдьык дьэти эппиккэ курдук бу Таатта историятыгар кинилэр үлэлээн хаалбыт кэрчик кэмнэригэр уонна уруккуну кытта ахтан инникини эмиэ хайдаар ыйдаҕардан көрбүт курдук итиирдик ахтыылары, очеркалары, кэпсээннэри суруйан хаалларбыта наһаа үчүгэй. Онон барыгытыгар махтал, онтон дьэ бырааппытыгар сиэн племянникпар Максимҥа дьэ бу аартыгыҥ уже арылынна диэххэ наада. Дэлби суруй, бичий, Дьэ, онон оттон биһигини суруйбат, бичийбэт дьону үйэбит олохпутун-дьаһахпытын үйэтитиэҥ буоллаҕа дии. Уон оттон дьэ олоҥхо ыһыаҕар дьэ аймахтар аа быйыл Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн ыалдьыттыыргытыгар ыҥырабын. Махтал. Э, махтанабыт. Сүрдээх истиҥ ыраахтан илдьит кэллэ. Э, уонна бу биһиги авторбытыгар билин тылы биэриэхпит, ол кэнтэн оттон баҕалаахтары эмиэ этитиэхпит. Максим Борисовичка дьэ бүгүн наһаа үчүгэй истиҥ истиҥ баайы тыл өстөөтүн иһиттиҥ, алгыс тыл иһиттиҥ. Э, онон дьэ эн бэйэҥ санааҕын этэргэ. Бастатан туран бүгүҥҥү конференция кыттыылаахтарыгар үтүө тылгыт иһин махтал. Уонна бу астын миигин улахан үлэ күүтэн турар. Куоракка ол иһин ыксыйдыбын. Алталаах такси үлэ эрийдэ. Онон уһаттык уһаппакка кэҥэппэккэ Кылгастык бу кинигэлэр хайдах суруллубуттарын кэпсиэм. Иккитинчи сыллаахха дылы мин оҕо-оҕо курдук кинигэни ааҕарбын сөбүлээбэт этим. Онтон студенныы киириэхпиттэн ол оскуоланы бүтэрэн баран бастакы кинигэм сахалыы дьаныһан туран аахпыт кинигэм Чыҥыс Хаан ыйааҕынан буолбута. Ол онтон ыла мин саха тылынан суруллубут суруйуулары кэрэхсээн, биһирээн, сэҥээрэн күүскэ ааҕар буолбутум. Онтон ити этнографическай, культурологическай, топонимика иһин эйгэтигэр барбытым. Тюркология өттүгэр элбэх үтүмэн кинигэни аахпытым. Онтон 2010 сыллаахха эһэм баран хаалбыта. Онтон ол эбэм бэйэ курутуйар, хомуйар ордута хомустарын аһа бэйэбиттэрэ. Наар уонна туох диир этэ, бу ким оҕонньор суруйууларын хайа сиэрин дьэ кинигэ гынан таһаарар эбитий диэн. Ону күһүн биир үтүө күн чэ иннэ диэбитигэр мин чэ биирэ аҕал холонон көрүөхпүт диэбиппэр наһаа үөрбүтэ. Онно онтон ол бастакы ахтыыларын түһэрэн саҕалаабытым. Оччолорго эбэм сорох уруйууларын биир аймахпытыгар Решетига Марияҕа бэчээттэппит этэ эрдэ. Ол материаллар бааллар этэ. Ону тахаары турдахпына эдьиийим Лаана кэлэн туох диэбитэ, ол кэпсэтиитин истэн баран, чэ, кинигэ тахсар түгэнигэр сиэннэрбин эн эрэ таһаарыам диэбитэ. Хайдах эрэ бэйэбэр улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ да хайдах да дии санаабытым. Оннук барбытым. Онтон ыла кыралаан суруйан, бэчээттээн ол хаҕылаан баран 2012 сыллаахха барыта тиһиллэн суруга-бичигэ бүппүтэ дьиҥэ. Уонна саамай уустук кыһалҕалаах түгэммит хаартыска хомуйуута буолбут. Мин бэйэм устудьуоммун оччолорго барарым-кэлэрим мээнэ сылдьарым аҕыйах. Эбэбин задача турбута, ол эрэн кыаттарбат буолан биэрбитэ. Оннук кинигэбит хойукка ылыһыппыта. Онтон 2 уһатта ыллахха эбэм баран хаалар. Ону суруйууларын ылан чэ эбэм киэнин бастатан туран таһаарыахха наада эбит диэн санаа кэлбит. Онно 2019 сыллаахха кинигэтэ барыта тиһиллэн, уга-бичигэ түһэн, хаартыската хомуллан, обработкаланан, издательство туттарыллан, үчүгэй баайдык түргэнник тахсыбыта. Уонна Түргэн Тархан аймахтарынан түҥэтиллибитэ. Онно убайым Василий Егорович Ильин үчүгэй баайдык эттэ. Бэйэбит улахан суолталаах ол аймахтарын туһунан элбэҕи уруйбут эбиккин, эдьиийим диэн. Онно хайда эрэ астына санаабыт. Онтон 2019 сыл кэннэ бэйэбэр 2005 сыллаахха тыл туруоруммутум. Уолбаа таххаммын дьэ, уопсайынан бэйэм хомуйдахпына биирдэ хатаныыһы быһыылаахтан хаартыска эһэм кинигэтигэр. Уонна 2005 сыллаахха сайын уолбаа анаан-минээн тиийэн эһэм бииргэ төрөөбүт быраатыгар Ньургус Анатольевич Шархеевка ол дьиэтигэр элээрдэн тиийбитим диэххэ сөп. Уонна биир өттүгэр ноутбуктаах, санныбытынан баайыылаах фотоаппараттаах уонна биир сканер тутаммын киирэн кэллим. Уонна чэ, бардыбыт, уолбалары кэрийэ хаартыска хомуйа диэтэҕин. Онон үчүгэй баҕайытык туох да диэбэккэ бардыбыт диэн олорсубута уонна күнү быһа уолбалары кэрийэ сылдьан хас биирдии ыалга ньургуһунан сирэйдэнэн киирэ-киирэбин тааска сканердаабыт. Онтон ол биир күнүнэн барыта хомуйбуппут. Уонна мин ол киэһэ хойутуу кэлбитим дьиэбэр. Устунан оттон сайылаан бүтэн бараммын куораттаабытым. Онтон 2021 сыллаахха январь ыйга ровно эдьиийим Лаанчык обыската булан хаалбыта. Ону мүччү туттарбаккабын олох түргэн хаҕыстык тиийэн кэлбитим уонна баар хаартыскалары барытын суругар-бичигэр сөп түбэһэр гына сааһылаан киллэриэххэ уонна түргэн хаҕыстык издательство биэрэн диэн диэн. Ону икки нэдиэлэ оскуолаппастан турбакка диэххэ сөп. Эһэбит ити кинигэ курдук тахсыбытынан тыһыынча страницалаах материалы барытын хос-хос ааҕа-ааҕа хас биирдии хаартысканы ханна туруохтааҕын кимий сөп да сыыһа дуу диэн ол быыһыгар WhatsApp нөҥүө Ньургустан сүбэлэтэн бу былыргы дьон хаартыскатын көрө-көрө бу ким этэй, тоҕо бу маннык, бу ким этэй оттон диэн. Онно икки нэдиэлэнэн түмүктэммитэ, январьга киһинчэ биир ыллаахха. Уонна түргэнник издательствоҕа диэн туттаран испит. Ол эрэн издательстволар хойутатан кэбиспиттэрэ. Кинигэҕит объемун аһа улахан эбит диэн. Уонна сайын аҕаланыыта биирдэ тахсыбыта, күн сирин көрбүтэ. Ону мин бүтэһигэр махтаныам этэ бу кинигэ тахсарыгар көмө буолбут дьоҥҥо. Ол Сүбэ-ама биэрбит эдьиийбэр Надежда Николаевнаҕа Васильева. Уонна маннааҕы Таататааҕы архив үлэһиттэригэр Лариса Петровна, Мария Алексеевна, ол Ньургуска, Ньургус Анатольевичка, Онтон эрэл-тирэх буолбут дьоммор поддержка диэн ийэбэр аҕабар уонна бырааппар эмиэ архивка баран мин суох буоламмын көмө буолбута. Уонна кими да умнубатым быһалаахпыт. Кими эмит умнубут буоллахпытына алҕас эмиэ махтанабын. Уонна этэрим бүттэ буолар. Эптэрэ сүрдээх үчүгэй, лоп-бааччы хаҥалаах, бу эдэр киһи биһиэхэ кэлэн кинигэтин биһирэмнии олороруттан биһиги киэн туттабыт. Оннооҕор бу саастаах дьоннор киниттэн холобур ылыахпытын сөп курдук дии. Аһа, һэп. Онон Максимҥа өссө даҕаны ситиһиилэри, өссө даҕаны аны бэйэҥ биир саастаахтаргын, бэйэҥ тулалыыр эйгэҕин, туох онно баар дьонноргун үйэтитэр, эһэҥ курдук кини суолун солуур, туйаҕын хатарар киһи буолаар диэн бүгүн бу манна тэрээһиҥҥэ кыттар тэрийээччилэр, кыттааччылар ааттарыттан алгыс тылбытын анаатахпыт буолуохтун. Эп, уонуттан салгыыбыт, айаныҥ алгыстаах буоллун. Эп, уонуттан билигин тылы биэрэбит Ньургуйаана Ньургустановна баар буолуохтаах манна эмиэ Максим эдьиийэ. Кини Марта Ньургуйаана. Эп, Марда. Э, бычана Валентина Викторовнаҕа тыл биэрэбит, Христофороваҕа Дьокуускай куораттан эмиэ эдьиийэ. Сөптөрө мин соҕустук эмиэ бу көрсүһүүнү көрө олороммун, эдьиийдэрбин, балтыларбын көрөммүн, олох чугастык кэпсэппит курдук сананан олоробун. Кинигэни пока тута иликпин. Ол гынан баран мин иһин биир ис хоһоонун тэһирэйбин, билэбин, потому что ити хаҥас аана баар эрдэҕинэ сотору-сотору постоянно карета звоннаһаммыт олох бу хайдах туох диэн олох ыксыыр аҕай этэ. Ону ис хоһоонун иһин билэбин, сөбүй диэн онно быыһыгар биһэх тыыларбыт эмиэ киирбиттэрэ. Уонна уопсай мин бу дьоннорум туһунан бу Голиковтар, Ильиннэр тустарынан вообще наһаа олох үчүгэй истиҥ маннык сылааһынан илгийэр туох диэххэ өйдөбүллээхпин уонна махталым муҥура суох. Мин буоллаҕына бу алын кылаас учууталынан 36 сылбын үлэлиибин. Бу манна мин саҥаһым Анна Николаевна улахан содуллаах. Олох кинини кини кини курдук буолуохпун баҕараммын мин кини суолун батыһаммын ахсыс кэнниттэн Бүлүүгэ барбытым. Бүлүү кэнниттэн Ленинградка кини Герсеҥҥэ үөрэммитэ диэн барбытым гынан баран, оттон, конечно, эдэр хаас диэн курдук туттарсыбакка кэлбиппин билигин хомойо саныыбын гынан баран, ол дьылҕам эбит диэммин, бу кэргэммин көрсөр дьылҕам буолан төннөн кэлбиппин. Онно бу хас кэллэҕим аайы мин хайаан даҕаны кинилэргэ сылдьар этим. Норман Петрович буоллаҕына маннык көрдөххө дьиппиэннээх оҕус, туох оҕус, кытаанах оҕус курдук буолар этэ гынан баран, киһи кэллэҕинэ хайдара маннык наар мин суруксуттуу олорорун көрөөччүбүн. Олох бириэмэтэ суох наар суруксуттуу дьолуна ис-иһиттэн хайдах кини уйан этэ. Көрдөхө били хоро дьоннор кэдьиэтэллэри кытаанах иин дииллэр угуман кини манна кэпсэттэххэ уйан уонна наһаа билиилээҕэ киэҥ билиилээҕэ көрүүлээҕэ наһаа биллэр этэ. Мин баллаҕана бэйэм эмиэ суруксуттуурбун наһаа билэр буолан наһаа астына көрөр этим. Инник суруксуттуулларын, хайыылларын дьэ уонна конечно көрүөхпүн истиэхпин наһаа баҕар этим уонна куттанаммын чугаһаабат этим. Тугу суруйарын ол ол курдук оннук хаалбыта. Уонна кинилэргэ уопсайынан наар сылдьар этим, мин Айталыын олох оҕо эрдэхпититтэн дьүөгэлии этибит, олох барытыгар бииргэ сылдьар этибит. Уонна бу бары бу Макаровтар, бу Заболоцкайдар, бу Голиковтар, бу Матвеевтар буолан биһи бары Арахлеевтарга бу Уолбаҕа эбэлээхпитигэр барар этибит. Хас каникул аайы, хас сайын аайы. Сөп, ону уһуну-киэҥи бары эттилэр, онно барытыгар мин бир кыттыһабын, онно уһуну-киэҥи эппэккэбин эрэ мин кыратык бу хоһоон суруйуунан дьарыктанабын, ону оҕо саас ахтылҕана диэн бу кинигэбэр киирбит хоһооммун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бөһүөлэк үрдүнэн уоппут барда, хараҥа сабардаан тиийэн кэллэ. Чүмэчи уматтан соҕотох олордум, оҕо сааспын санааммын хараастан ыллым. Оҕо сааһым барахсан ойуурга састаҕа, ойор-тэбэр күннэрим оол онон аастаҕа. Күндү дьоллоох кэмнэрим уолбаҕа хааллаҕа, сүүрэр-көтөр күннэрим төннүбэттии сүттэҕэ. Аймах бары көрсүһэр, алаһабыт барахсан, уруу бары мунньустар эбээлээхпит дьиэлэрэ. Сайын аайы оҕолор бары бииргэ түмсэрбит, иһирдьэнэн-таһырдьанан бытырыыс курдук буоларбыт. Күнүс дьиэҕэ үлэлээн, дьоммутугар көмөлөһөн, киэһэ тахсан лапталаан, былаах кытта былдьаһан. Ойор күннээх оҕо сааспыт дьоллоох түгэннэрэ Уолбаны, Кургааны кытары ыкса ситимнээхтэр. Ханна да буолларбын, ханнык да түгэҥҥэ куруутун ахтабын, истиҥник саныыбын. Чүмэчим умайар, ааспыты санатар. Харахпар көстөллөр ол күндү мөссүөннэр. Итинник этэн тураммын махталым муҥура суох уонна кинигэбин ыллахпын олох барытын ааҕыам диэммин олох биир эрэйэбин. Онон Максим бырааппытыгар Максимҥа улахан махтал. Оҕо сүүрэн-көтөн дьэ звоннаан хаартыска көрдөөн олох барытын ону биһи истигэн дьоннор барын толоро сатаабыппыт хайа кыалларынан онно хороҕо уоҕа хороҕо баара диэбит курдук. Онон өссө төгүл барыгытыгар кыттааччыларга махтал. Аха. Маннык үчүгэй тэрээһини тэрийбиккитигэр уолбаларга махтал. Биһи төһө даҕаны билигин өр туттарбытын биир уолбабытын күндүтүк саныыбыт. Биһи хаамай оҕо сааспыт кэрэ кэмнэрэ ааспыт. Ол онно биһиги дьоннорбут, биһиги аҕаларбыт, ийэлэрбит, эбэлэрбит, эһэлэрбит бу мөссүөн. Онон махталы кытта. Валентина Викторовна наһаа үчүгэй хоһоонун иһиттибит. Бу аныгы үйэ буолан, бу Инстаграм баар буолан, Валентина хоһооннорун биһиги ааҕабыт даҕаны. Аха. Уоннаттан суруйууларын олох көрө, билэ олоробут диэххэ сөп. Дьэ уонна билигин тылы биэрэбит Бу Нариман Петрович кыргыттарын аатыттан кыра кыыһыгар мин оҕо сааспар кылгас да кэмҥэ буоллар чаҕылхайдык билсэн дьүөгэлэспит күндү доҕорбор Ланчикка Светлана Наримановна Петроваҕа. Үтүө күнүнэн барыгытыгар. Бу бастатан туран наһаа улаханнык махтаныам этэ бу иһирэх биһирэми тэрийбит тэрийээччилэргэ наһаа долгуйдум, үөрдүм. Бу этиллибит, иһирэхтик этиллибит тыллары истэн Биһи оҕобут Максим олох бу эбэтин, эһэтин кинигэлэрин туохтаан олох үөрэтэн, барытын ааҕан, кинилэр олохторун тэҥҥэ олорбут курдук материалын барытын үөрэттэҕэ дии. Ол иһин инник туох кинигэни маннык санаатынан ситэн, элбэҕи билэн, олох биһи харахпытыгар биллэ улаатта. Туох диэххэ сөбүй, били элбэҕи ситиспит киһи улаатар, били инники өттүгэр үрдүк туга өссө үрдээн биэрдэ. Ону буллаҕына били сахалыы наһаа үчүгэйдик били грамотнайдык барытын оҥорон, толковай баайытык биһигиттэн үрдүктүк били туохтаан ону хайдах эрэ биһи киниэхэ 100% бүк эрэнэн барытын санаабыт хоту буолла диэн наһаа үөрбүппүт бу эбэ маамабыт аҕабыт туһун бу хомуйбут материалларынан архыыптарынан ити наһаа улахан үлэттэн тахсар элбэх бириэмэни ылан ону олох биһи үлэҕэ оҕустараммыт ардыгар били туохтаан хаалабыт ону наһаа бэйэтиттэн таһыччы били дьаныардаахтык ситиһэн олох ыһыктыбакка диэххэ улахан бу үлэни оҥордо оҕобут сөп. Ону ити Максимҥа олох наһаа махтанабыт. Ону бэйэбит бэйэбит санаабытын хайдах биһи маннык бу кинигэни ылсыахпытый диэн били олох мин бэйэм күүспэр олох эрэммэт күүс Күн или оҕобут улаханнык толордо дии саныыбын. Оннук. Уонна бу кырдьык аҕабыт, ийэбит олорбут ити олохторунан, ити материалларынан олох сүдү улахан кинигэ таҕыста кырдьык уолбалар тустарынан биһи бэйэбит уол уолбут уолум кэлэн иннэ бииргэ маннык компьютерынан ааҕа ааҕабыт. Элбэҕи биллибит диэххэ, мин олох билбэтэх туохтарбын, материалларбын кырдьык оннук эбит, кырдьык оннук. Ону иһин мин оҕо сылдьан били дьонум кэпсэтэр били дьонноро буллахтара дии, уолбалар. Ааттарын мин билэбин, хайыыбын, кинилэр аймахтара диэн ону Максим ол хантан билиэҕэй, ол били хаҥа көрөр дии ол тугу. Ону тэбис-тэҥҥэ миин кытта кэпсэтэн, тэбис-тэҥҥэ ол мин били туох оҕо сааһым ааспыт били туох туох курдук тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэриттэн сөхпүтүм. Били үрдүнэн аннынан буолбакка олох кырдьыктыы били ылсыбыта биллэр, кырдьыктыы били ис санаатыттан ону наһаа үчүгэйдик били наһаа тапсан туохтаабыппыт Максимныын. Ону буоллаҕына билигин даҕаны маннык кэллэҕинэ олох наһаа хайда эрэ тапсан кэпсэтэбит, өөр да өөр кэпсэтэбит олох. Ону оҕобун олох наһаа үөрэбин, наһаа махтанабын. Кэллэҕин аайы ону этэбин киниэхэ инник диэн. Уонна кыдьык ити дөлбү долгуйаммын олох туох диэххэ сөбүй Наһаа үчүгэй маннык бу тэрээһиҥҥэ ити эдьиийбинээн эмиэ ити ватсаабынан ити эдьиийим суруйар наһаа үчүгэйдик бэртээхэй тэрээһин буолла диэн били аҕабыт туга ийэбит туга ахтыллаан били биһиэхэ наһаа үчүгэйдик хайдара били Дьон ханыырыттан били сүргэбит көтөҕүллэр, дьоммут үчүгэй баайы маннык олохторун ырдатан, диэбит курдук ахтаан, инник иһирэх тылларгытыгар өссө улахан махтал. Вот. Итинник бары этэҥҥэ буолун, ыалдьымаҥ. Дьэ, Светлана Наримановнаҕа махтал. Чахчы иилээбит-саҕалаабыт буолуохтаах диэн олох эрэнэр этим. Уоннаттан өссө ким этиэн баҕалаах баарый диэн ыйытыахха. Тэрээһиммит түмүктэнэрэ кэллэ. Элбэх үтүө тыл этилиннэ. Бастыҥ санаа сайда диэххэ наада. Эп, дьэ этээччилэр бүппүт буоллахтарынаттан аймахтар бэйэҕит даҕаны мантан салгыы өссө бэйэ-бэйэҕитин кытта сэһэргэһэргит, билсэргит, санаатын атастаһаргыт элбэх буолуо. Онтон биһиги ааҕааччылар бу кинигэни таптыы-таптыы хас биирдии дьоммутун хаҥаттан көрө-көрө кинилэри кытары өссө биирдэ эргитэн аҕалан кинилэри кытары бу олорон атах тэпсэн олорор курдук сэһэргэһэ-сэһэргэһэ ааҕыахпыт турдаҕа. Бу кинигэни мин билигин бүтэрэ иликпин, хайдар мун тэрээһини туохтуурбар тэрийэргэ ааҕан бүтэрэ охсуохха диэмин хайда эрэ түргэн оҥостук онон-манан көрүтэлии охсуохпун баҕарбытым эрээри, киһи төрүт биир даҕаны букваттан биир да тылтан тэйэн тэйиэн баҕарбат, олох биири да көтүппэккэ ааҕыан баҕарар эбит. Онон бу кинигэни өссө даҕаны балай да кэмҥэ ааҕан бу олохпор аргыс оҥосторум буолуо диэн саныыбын. Уонна бу Нариман Петрович наһаа үчүгэй хоһооннору суруйарын көрдүбүт биһиги. Уонна уолбабыт туһунан биһи хоһооннору ааҕарбытын наһаа сөбүлүүбүт, онно ыраата туһаныахпыт дии саныыбын. Уоннаттан Анна Николаевна туһунан наһаа үчүгэй элбэҕи да суруйбут эбит. Анна Николаевна дьоллоох да дьахтар, дьоллоох да ийэ эбит дии санаатыбыт. Маннык үлүгэр элбэх истиҥ тыллаах хоһоону хоһооҥҥо хоһуйуллубут дьахтар баан дойдуга аҕыйах буолуо диэн саныыбыт. Уонна дьэ бу хоһоону ааҕан бүгүҥҥү биэриини түмүктүөхпүтүн баҕарабын. Бу уолба хас томторун, лэглэспит дулҕаларын барытын мин билэбин, барытын мин тэпсибитим. Арҕаа тааҥныыр саҕатынан бырдааттаһа сырсарбыт, үрдүк тииккэ өрө ыттан алаас иэнин анаарарбыт. Манна олох, манна тойук мэлдьи баар буолара. Сүрэхпинэн ону куруук ахтар, саныыр эбиппин. Эп, өссө төгүл махтал, биһиги тапталлаах уолбабытын, кини дьонун-сэргэтин, дойдутун, сирин-уотун сырдаппыт бу ахтыылардаах, очеркалардаах, кэпсээннэрдээх кинигэ тахсыбытынан барыбытын эҕэрдэлиибит, Максимҥа махтанабыт. Эп, чэ уоннаттан маннык истиҥ көрсүһүүлэргэ өссө хаһан эрэ көрсүөхпүт, саҥа кинигэлэр тахсыахтара диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.